Good morning, ladies and gentlemen. Welcome you to a very important seminar today organized by Mark Plus Institute and White Rabbit Management. Today, we will talk about the concept of creativity, innovation, entrepreneurship, and leadership, as we call it the short word of CIEL. Before I start the session today, my name is Savani Terbek Pongpung. It is a big honor for me to be the MC today. And I would like to ask you all for permission to have a video record of photo making, and we may share this on the social media. Today's session will focusing on two important guys. One, he's a marketing guru from Indonesia, as well known as a writer of marketing, Professor Hermawan Kartajava. And another guy is you. That's why we are here today, Dr. Warapat Pujalan. I will introduce both of them more detail later on his sections. From now, I would like Dr. Warapat Pujalan to come on the stage and give you all a warm welcome. Please welcome Dr. Warapat Pujalan. ให้พูดไทยภาษาอังกฤษ Okay. Okay, ladies and gentlemen, welcome to this event. ขอบคุณทุกคนที่มางานนี้นะ and thank you Pak Hermawan and his followers. Pak ในภาษามาเลเซียหมายถึงคุณ Pak is mean Mr. but the sound is like fathers in Thailand in Thai โอเคก็ผมก็อินไว้เฉพาะคนที่ผมรู้จักเท่านั้นเนาะวันนี้เนาะ ขอบคุณที่มาเนาะเพราะว่าอยากให้เกิดสิ่งที่มันดีงามขึ้นในประเทศไทยในโลกใบนี้แล้วก็ I think my dream my purpose is aligned with Pak Hermawan's. I want to see ASEAN grow together in peace in the world of business together. We can grow together. Okay, so that's why I'm will happy if you guys know each other. Okay. I try to invite this one to this one, okay, connected. The new business will grow if we connected, collaborated, okay? Share information, help each other. Start from Thailand and then we go to Indonesia and then in Vietnam or whatever later, okay? So, thank you everyone. Thank you my, let's say, Sathit, who gave me free today auditorium. Thank you. He actually tonnage ก็คือพ่อยกอะนะ เพราะ because my office downstairs okay thank you very much and Dr. แสงสุข Dr. แสงสุข to me marketer. That's why both of them to meet and sit together. Okay. ดร.แสงสุขก็สินค้าที่ Dentiste แล้วก็ Smooth E นะครับรู้จักกันมานานแล้วนะเราหลายปีแล้วไอ้ดร.แกไปไกลแล้วตอนนี้ โอเคนะแล้วก็มีจากหลายบริษัททิปโก้เองก็มามีอยู่ที่อินโดด้วยเนาะนะครับวันนี้ก็มีธุรกิจที่อินโดมีหลายคนนะครับก็ถ้าชื่อใครไม่ครบต้องขอโทษด้วยนะครับโอเคแล้วก็พี่นพพรนะครับเป็นประธานโลจิสติกโอเคโอเคเดี๋ยว what is say your name Hi everyone. My Dina Sution. I'm the Minister for Economic Affairs of the Embassy of Indonesia here in Bangkok. Thank you for inviting me here. Okay. Welcome to Thailand. A very good morning to everyone. My name is Flora Susan. I'm the Trade or Commercial Attaché at the Indonesian Embassy in Bangkok, Thailand. Thank you very much. Thank you, Her Majesty. Her Excellency.
thank you and คนสำคัญเลยพี่โตเป็นพี่โตก็เป็นพี่โตสิทธิ์นะฮะผมให้แกเป็นประธานมูลนิธิโพชฌงค์จะได้ดูแลเรื่อง mindfulness actually my work นะ I want to pay 100% to mindfulness but about business I let air do it ขอฝากไว้ด้วยคนนะครับแอร์แล้วก็กระป๋อมโอเคไม่เป็นไรแอร์นะครับแอร์เป็น CEO ที่นี่ฝากไว้ด้วยเนาะโอเคนะ It's like I'm getting old เนาะ when we getting old we have to let the young one work so that she can gain experience more okay hopefully you are becoming a board okay and let CEO work โอเคขอบคุณทุกคนนะเอ่ยชื่อคงลำบากนะพี่บิ๊กด้วยนะโอเคนะต้นด้วยโจ้ก็มาด้วยนะครับขอบคุณพี่ทั้งหมดนะ thank you ครับขอบคุณครับ Thank you, Dr. Warapat. He would like us to work together at Peaceful. And next, I would like to invite Pak Adi Nasuto. He's the representative of Embassy of Indonesia and also the representative of the Indonesian ambassador to say a little bit a warm welcome also to everyone that's welcome. Please welcome. Thank you. A very good morning to everyone. Dr. Warapat, Dr. Hermawan, distinguished guests, ladies and gentlemen. So my name is Aji Nasution. I'm the Minister Counselor for Economic Affairs at the Embassy, and I also cover SCAP. So when I was first invited to come here to give a short remarks, I was thinking about what has my line of work connection with this title event. So I deal a lot with SDGs, right? Meaning Sustainable Development Goals. Yes, and last year Thailand was the host of APEC 2022, and Indonesia was the host of G20, right? So Thailand had the theme of BCG, Bio-Circular Green Economy, and Indonesia had the theme of Recover Together, Recover Stronger, right? So, what I deal is at the policy level, right? When I come here, I look at this topic, creativity, innovation, entrepreneurship, leadership. I think I'm meeting the people who are going to do what we discussed last year, right? So how do we meet that target, that goals of lowering emission, right? Of that digital transformation and all that. So now I'm very honored to meet you all here today. And, because this is basically this, for the future, it will involve that creativity, innovation, entrepreneurship, and leadership. So it's a very honor to meet everyone here today. So we at the embassy, we strongly encourage P2P contact between Indonesia and Thailand. Indonesia and Thailand have a relationship that goes way, way back, right? We had the Sriwijaya Empire, right? Yeah, Sriwijaya. In Thailand is Sriwijaya, right? And then a lot of the Sukhothai artifacts can also be found in the ports in northern Java, right? In Tuban. So that shows the depth of the relationship between Indonesia and Thailand. And I think last year was the 71 years of the establishment of diplomatic relationship between Indonesia and Thailand. So, and a number of things, Indonesia and Thailand, we're both founding members of key institutions in this region, right? ASEAN and also APEC. We're both founding members of that. So, and if you look at economically, Indonesia and Thailand are the number 1 and number 2 largest economy in Southeast Asia, right? So this shows that Indonesia and Thailand has room to grow, right? And I think I really commend today the cooperation between Mark Plus Institute and White Rabbit Management in strengthening this P2P relationship, right? So with the reopening post-pandemic, I think corporate leadership, right, has strong a role in the economic recovery in this region. So
I would just like to say that, Indonesia under the current president right now, President Jokowi, has been on a remarkable infrastructure development. You know, over the last almost 8 years, the development in terms of the airports, new airports, toll roads, right, seaports, energy, right, and then even we're moving the new capital. I mean, I think if the last time you went to Indonesia was like 5 years ago and you go back right now, I think you would not recognize Indonesia with the current development. So this gives a lot of opportunities for entrepreneurs from Thailand to look at the market in Indonesia. And also for Indonesia to look at Thailand, because I've been here for almost 3 years now, and I'm amazed really at the infrastructure development in Thailand as well. I think Thailand is not just, when you look at Thailand, I told Indonesian entrepreneurs when they come here, don't look at Thailand as just the Thailand market, but Thailand is the hub for mainland Southeast Asia. And also the connectivity that will improve in the coming years with China. So that's an opportunity as well for Indonesian entrepreneurs. So I see there's lots of room to grow between Indonesia and Thailand. And I really commend today's event regarding entrepreneurial marketing. I think this event will improve ties at the business level between Indonesia and Thailand. So I will end at that, and I will wish you luck with today's event. Right? Thank you very much. Thank you, Park. Thank you, Pak Adi Nasuter. And now we are going to meet a very important guy. That's why we are also here today. I would like to move on to introduce our first speaker, who is a marketing expert from Indonesia. As we know him, internationally well known as the co-author of the marketing books, and he worked closely with Philip Kotler. He's named of the father of modern marketing. Mr. Professor Hermawan Kartashawa, please welcome. And the title that he will present today is CIEL Winning the Game. Sawadee. So, well, they know that I'm 75 years old already. So they prepare sit. Actually, this chair, if I'm tired, I will sit, yeah? Okay. Okay, so I'm surprised to see this ceremony. So we are friends. Kunto sit with me already many, many years. And I think it's very rare Thai go to Indonesia. Indonesian go to Thailand, so many. Thai go to Indonesia only to Bali. Because you are afraid to Jakarta. Because you are thinking that you cannot eat pork in Jakarta. To be honest, I'm very straightforward. I'm Catholic. Indonesia is the biggest Muslim populated country in the world, but not Islamic country. I always clarify this one in any international community because I want to promote Indonesia. I know woman versus men in Thailand 4-1, right? Approximately. I know from Ching Ching. Where is Ching Ching? Ching Ching is the one who picked me up at the airport with air. 4-1. That's why so many Thai women, they don't want to get to married. Because the man is the king. Logically, must have 4 wives, right? 4-1. Okay? That China is 3-1. 3-1 girl. Because in Chinese culture, we believe that baby boy is luckier than baby girl. Sorry. So that's why I was thinking this morning. That is the reason why
new Chinese from China want to come to Thailand enthusiastically, buy property here, so your property price is going up. Be careful. Now Singapore government raised the tax to cool down the property market. But I went to the New China market near Ganesha Shrine. I thought, wow, this is not Buddhism. This is India. But so many Thai students go to Ganesha Shrine to pray. Maybe to get good soulmate or good degree. I don't know. But I went to see New Chinatown. And how not only rich people of Chinese buy property in Hong Kong and Singapore. But middle class, they came to Thailand because they are comfortable with Thai culture, to be honest. That's why I want to clarify the misunderstanding of Indonesia. I'm Chinese Indonesian, 7th generation. But I don't feel that I'm Chinese. I'm Indonesian. Like so many Chinese Thai here, right? You feel that you are Thai. You use your Thai names. I use my Indonesian name. I cannot write my name in Chinese. I have my Chinese name because 76. Going 76. I will celebrate my 76th birthday, Ibu, in Wat Saket in Thailand. I want to be a monk, but for one night only. And I don't want to be shaved, Ajahn. Yeah, because one monk of Wat Saket, one Thai monk, very young, like my book, Marketing 5.0, before Entrepreneural Marketing. That is the best business book in US. My 10th book. So I was visiting him. Yeah, Velapan, Monk Velapan. And I asked him, why you read my book? Yeah, because I master communication from UK. Wow, very good. Even better because he invited me to go to seminar after the ceremony in Wat Saket. Buddhism for SDG. It's a smart strategy. How Buddhism in the ancient time becoming relevant to SDG. After back to Indonesia, I call my friend, the chairman of ICMI, Ikatan Cendekiawan Muslim Indonesia, Indonesian Muslim scholar in Indonesia. He's my friend. He's professor, but don't call me professor. I'm not a professor. I'm a failure story in formal education. I'm not like Ajahn. Ajahn is Dr. Warafat. I'm no doctor, but I have honorary doctorate Kosa. I think I have 5 professorship from Malaysia, from Korea, but I don't care with the title. So I'm back to my story. I call my friend, Dr. Arif Satria. But I saw Buddhism or SDG. I don't really understand Buddhism. I only feel that every time I come to Thailand, I feel good. Maybe the Chinese feel good, the Caucasian feel good. That's why tourism is number 1 in Southeast Asia. Everybody feel good here. Because the culture may be influenced with Buddhism. Buddhism for SDG. Buddhism is in the past, SDG for the future. Why don't we make the same Islam for Buddhism? And then he was, oh yeah. I know a little bit Islam because
the government of Indonesia asked me to be the consultant of Sharia banking many years ago, official. And then I learned Islam by science. I forced myself to understand Islam. And wow, very good. Hablum minallah, hablum minanas. What? And people. And nature also. And Prophet Muhammad is the businessman before becoming a teacher, becoming a prophet. Not so many people, non-Muslim, know that Prophet Muhammad is the real businessman. 0 until 25, he was a common man. 25 to 40, businessman. 40 to 63, teacher, prophet. I watch Netflix, not Netflix, Netflix series, Buddha. I want to understand the story of Siddhartha Gautama since he was born until he went to heaven. He was a king. And the father trained him to be a king. War and everything. But from the heart, he's a prophet already. Does not want to kill the bird and everything. So, wow, I was stunned. That's why I try to understand that every religion actually has the same goal. How to be a better person in the world. That is SDG. SDG actually 17 principles, but only one conclusion. No one left behind. That is humanity. And religion is about humanity actually. And entrepreneurial marketing is about to remind that even with the advanced technology, you must go back to humanity. Control your technology, but don't avoid the technology. And then now we are working with It's Me. I'm reporting to my Indonesian embassy diplomat. I call ambassador yesterday, Pak Rahmat Budiman. I introduce you to have dinner with Pak Dubes in the Chao Phraya River in front of what temple? What Arun? Yeah. And then he said, you know, why I invited Pak Hermawan to have dinner here? Because in the temple, there is a Sriwijaya thing over there. Indonesia used to be a Buddhist country. Used to be a Hindu country. Maybe you'll be surprised. And now we are not Islamic country. The biggest Muslim populated country in the world is Indonesia. But Pancasila 5 principle from the beginning, from 1945 when we got independence from the Dutch, number 1 principle is one God. Believe in God. I'm Catholic, but I don't know whether any other country who recognize 2 types of Christianity officially, only Indonesia. Catholic, we have Director General in the Minister of Religion, and Protestant also. Usually, everywhere, you are Christian. But in Indonesia, we are recognized as Catholic. The other one is Protestant. Buddhism, Director General. Hindu, Director General. Islam for sure. And then Confucianism, also recognized officially as the religion. I myself, sorry, I'm not expert in religion, but my father gave me the Chinese name when he was alive, Chen Chiu Xie. I cannot read, I cannot write, but I still remember. Tan Chu Hak, Tan.
That's why yesterday I met one Malaysian, Jenny, Jenny Tan. We are the same clan. This Barbitol from Malaysia. Yeah, Tan. What is you say? You must learn until you die. Like Confucius. Confucius is not only a teacher. If you want to be a good teacher, you must learn. That's why I met you. My philosophy is learn, think, share. Always keep on learning. Learning from Netflix, not only learning from campus, learning from TikTok. 2 days here, I already learned. But in Thailand, 4-1, woman to men. And I learned yesterday 3-1, China. This is new knowledge for me. And then I connecting the dot between my old knowledge with my new knowledge. And then I share. My documentary film, movie will be out in Indonesia in video. Not like Netflix in Indonesia. Now still improved by the production house, UKM, University of Gajah Mada. One state-owned university, very prestigious, who produced my film, sponsored by several companies, because we are 33 years in Indonesia. I'm the pioneer of marketing in Indonesia, and until now, I think we are number 1 in consulting, research, training. The same like White Rabbit in Thailand. And Ajahn, you are a very respected person, not only from air. I'm a marketing research. I'm doing research. Every time I met a Thai, yesterday and before yesterday, I asked about Ajahn. Sometimes they don't know Ajahn. Ajahn is guru, right? But Dr. Warafat, they know. Wow. Let's work together. We have the content. We have the content, CL, in this book. And for the first time, after 25 years, I'm always the content originator of my book with Philip Warren, not the translator, not the writer. From the beginning, I met him in 1998 in Moscow. He told me, I'm interested in you because you are so different. Give me your idea. Because he is very senior professor. If you talk with junior professor, who are you? What is your title? What is your position? Senior professor. He is rich already. He is well recognized already. Father of modern marketing. He keep on asking. 1998. I expect to ask something from him. But he kept on asking. No time for asking him. And he told me, to be a great teacher, you must be a great learner. 25 years now. 10 books already. Where are the 10 books? Huh? No, nothing here. 10 books. This is the 11th book. The 10th book, Marketing 5.0, the book number 10, 2021, best business book in US. Because my content is always different from the scientific book. I'm not a scientific guy. I went to engineering school, I failed. And finally, the engineering school gave me honorary doctorate degree in Surabaya. I don't need that degree actually. I don't need. Because I'm worried my client will run away from me. But Dr. Morafat is amazing. He combined the PhD in US and NASA and now Buddhism. Wow. I'm amazed when I read your book. He said that he wrote this book when you are in bed in the hospital, right?
He got accident and then he got, wow, meditation by finger. Wow. And I like also the book by the late king, Balance. Buddhism is about balance. And this one is about balance. I try to link with majority of you. In Christianity, in the name of the Father and Son and Holy Ghost, vertical and horizontal. If you're vertical only, you don't do anything to the horizontal, you cannot. Yin Yang in Chinese also balancing. In Bali, if you go to Bali, the sarung, the traditional dress, like Thai also, the box is white and black. Black show the bad spirit, and white is the good spirit. Balinese believe that there is a bad spirit. And one night, I was brought to one village to see one ceremony that the king of Ubud, maybe some of you familiar with Ubud, I have a museum in Ubud, Museum Marketing 3.0, another book, Marketing for Human Spirit, about 12 years ago when Kotler was still 80 years old, he came to Bali, officiate. But the building of museum was contributed by the king of Ubud. Marketing, don't use marketing for cheating people. Don't use marketing for over-promising. Marketing has a bad name because only technical. Sorry. Technical is very important. But if you see TikTok, wow, this is very creative. And then you just follow. And you forget about the direction. The strategy is about the direction. Finally, you are trapped into bad. Because with technology, you can use the technology for gambling, for prostitute, for everything. But don't avoid technology. But use the technology for good. So, marketing with human spirit, marketing 3.0, I always say, yes, I was inspired by Prophet Muhammad. Doing business with honesty. I think the only religion that in the holy book there is a business is only Islam. Because he is an entrepreneur. Sorry, Jesus, 0 until 30, common man, 30 until 33, teaching. That's why he was teaching how to be a good man. But no money, no sex, no power. I'm thinking, how can in the world we don't have money, we don't have sex, and we don't have power? But Islam balances it. You can get money as long as with honesty. You can have sex as long as it is fair. Everything is complete. Yeah, the execution is not easy. It's always different, execution and everything. But believe me, all religion goes to the same direction. If you see the world, this is the reality. It's very often we see, oh, you believe in one, but you practice in two. Not match, right? Because in business, we need money. You told me, learn, take, share is not enough. Do. Action. Entrepreneur, because I'm an entrepreneur, he told me, the boss. Yeah, but my business is learn, take, share. By sharing, I got money.
So for me, learn, take, share is action. If I don't share, I don't get money. But today, I don't get money because this is collaboration. To be honest, I'm the most expensive speaker, maybe, in Asia. To be honest. You know it. I got paid in Korea very high. Because Korean respect professor and reporters. They are very afraid to the reporters. I don't know why they respect professor so high. Sometimes too high. Huh? Only 20 minutes, 10,000 US dollar net. 2 times I got 10,000 US dollar net only for 20 minutes. I cannot talk more than 20 minutes. They respect me so much because they translated my book from time to time. Now, Entrepreneurial Marketing, before this one was published in the 14th of March, before, Korea already signed with Wiley. And China already signed. China is fast now. China want to know what is this. And Wiley was surprised. How can? Usually, the public must be published first, and then they bring to Frankfurt Book Fair, and the local publisher will come, and then and they see good, they will sign the agreement to translate. I don't know when Thai language, but 3.0, 4.0, 5.0 for sure, there is a Thai transition, because more than 20 languages. So many professors in Indonesia angry with me, marketing professor. I don't have PhD, but how can the father of marketing want to co-author with me? They don't know that the content originator is me. I don't want to say it. And they go to school, very hard to get PhD in marketing, and never recognized by Professor Philip Potter. This is strategy, that is business. When I didn't have any title, I wrote in the newspaper, every week. How can I go to Thailand if Ajahn and and Tosit does not know me? They don't want to organize this beautiful ceremony for me. Because you know me, because you know your friend, you know my work. If the work is on the journal, PhD journal, you don't want to organize. You have CFM already, coaching, facilitating, and mentoring. And facilitating, you see the missing link. Coaching is about how to coach the trainee. After training, how to coach, how to mentor. Mentor is giving direction, and coaching, asking, what is your difficulty? But now they created facilitating. Facilitating is a new thing. Creating like ecosystem. You don't learn from me, but learn from your peer also. That is Harvard Business School. I went to Harvard Business School for 2 weeks. I went to Harvard Business School many times because I don't have degree. So I must pay a lot of money to attend the executive education program. And one that I never forget is the 2-week course on how to use the Harvard Business School case. They target the Chinese professor because the money is in China. The government of US, maybe they are afraid to the government of China. The West is always want to dominate the world. But the people of US, they don't care. That's why, like Pak Aci told me, this is the example of people to people. People to people relationship is much more important than government to government. Is that right, Pak?
The government, yes, this is important in the ASEAN context. Now Indonesia is the chairman of ASEAN for 1 year. ASEAN Matters. Where's ASEAN Matters? Where's the logo of ASEAN Matters? ASEAN Matters. ASEAN Matters, epicentrum of growth. We believe under Indonesia leadership, we believe that ASEAN is the epicentrum of growth. Why? Because we are peaceful. Never have a war. Northeast, yes, they have Japan, Korea, they have China, they are very great. But North Korea and South Korea, now China and Taiwan. But I don't think Xi Jinping will take over Taiwan by attacking Taiwan. Xi Jinping is not Putin. I think Putin is wrong. Attack Ukraine and prolong war, like US to Iraq, right? And then very hard now for Russia to leave Ukraine. And Putin was have a very interesting enemy, a comedian. Zelensky is a comedian. You saw his film now in Netflix. I saw his film. So before becoming president, he already dreamed to be a president. Comedian. I don't think Putin will be very easy to beat the comedian. Comedian always creative. This is in Indonesia we call bagong. The real comedian is Zelensky. Creative. Every word that he say always unanticipated. That's why C is the basing link here. I like it. Actually, innovation is much more popular than creativity. The word creativity is for artists, actually. I just came back 3 weeks from Europe. That's why I still jet lag. So many museums. I went to Mozart house. I went to Sigmund Freud house. And then I met with Professor Amin Chua, the chairman of Indonesia-Austria Association. Professor, he is professor in Austria. I asked him, why so many artists was born in Vienna? Why? His answer is a learning from me. I learn always. In the dinner, he told me, Pak Hermawan, the king creating a culture, all creativity was born in Vienna. Mozart was born in Salzburg. Was born in Salzburg, not in Vienna. You know Sound of Music? Sound of Music from Salzburg. I already watched, saw Sound of Music 2 times. One in Broadway, New York. I love New York. I go to New York 20 times, maybe. And then I watched one theater in Jakarta, Sound of Music in Jakarta. And the third time, I must pay very expensive in Austria. Wow. To see Sound of Music in Vienna. Why? Because Colonel von Trapp in the story, that is the real story, was from Salzburg. And that is the city of Mozart. But Mozart cannot be so creative, cannot become bagong in Indonesia if they live in Salzburg. You know Balinese? All Balinese are artists. They don't know, they don't need to go to art school. They know how to dance. They know how to be a sculptor and everything. No, because the culture is already there. Why agriculture is so good in here? Because the late king. Agriculture. Agriculture
is a culture in Thailand. Don't forget. That's why in Asia Council Small Business, I'm the founder. Yesterday we have a meeting. I asked Thailand chapter to be focusing in agriculture. You can say that you are good in anything, but please focus in agriculture. Agriculture and the downstream, not agriculture in the mainstream. And Bangladesh for women. Why? Because there is Muhammad Yunus, the Nobel laureate, who gave loan to women entrepreneurs. So everybody can claim, I'm good in women, I'm good in agriculture, but please be realistic. And China is digital. To be honest, TikTok is this is Bakong. So in Indian Hindu story, this is the twin brothers. It's the symbol of productivity. This is Arjuna, symbol of improvement. Professionalism is Bhima. And Yudhishthira, the brother, is the manager. He managed the Nakula Sadewa, to improve the productivity, work. And then improvement, keep on improving like Arjuna. Maybe some of you, if you understand the Hindu story, Bharata, Yuddha. But Indonesia, at Punokawan, Bagong, Petro, Gareng Semar. Petro is the symbol of innovation. Gareng is entrepreneurship. And Semar is the leader. Semar is the father, the wise man. Entrepreneur create value. Work for money. Chinese, money. Life is for money. Until die, money is fire. I'm not Chinese. That's why even I'm the content originator for 25 years. I'm not rich. Because I already happy when somebody met me, Pak Hermawan, I read your book. One Saudi Arabian met me somewhere. Pak, I read your book, Marketing 3.0. I know that is from Prophet Muhammad, spiritualism. There is no Islam in the book, but he know. And then I built the hospital, built on your inspiration. Happy already. Stupid, eh? I launched this book in WIPO, in Geneva, with the support of Indonesian Embassy. This is in WIPO. World Intellectual Property Right. They remind me, if you don't register this one, your unique balance between CL and PIPM, somebody will use it and you don't get monetization. And it's true. Marketing 4.0 now used by one Japanese company. Because Philip Kotler, because the name of Philip Kotler. Even the same concept, if Hermawan only, to be honest. No. That's why be realistic. If your brand is not strong enough, collaborate with the other brand. But the stronger brand usually does not want to collaborate with weaker brand. If they don't see. That's why when I met Philip Kotler in 1999, I told him that I'm different from you. And then he's interested. If I'm a PhD, as a PhD, I challenge him. I'm more smarter than you, becoming enemy. Why? I'm different from you, professor. I can only simplify the complex thing. And so many professors complicate the simple thing. Yeah.
I need you, Hermawan. It was 25 years ago. Can you imagine? So I'm working with him because I'm very different from him. So marketing is actually PDP. I told you now. This is marketing. Very simple. He asked me, what Indonesian brand is so famous in Indonesia, in the world? No, nothing. Because Indonesia market is too big, 270 million population. We are too lazy to go abroad. The product, Pico, is already all over the world. But brand is not so like McDonald's. And because we don't understand brand, very important. But brand must have differentiation. You don't need to be best, you don't need to be better, you just need to be different. I'm different from Philip Kotler, that's why Philip Kotler want to. So now I'm collaborating with you actually in two areas. Number one, in CL, use CFM for CL and for personal branding. You want to do personal branding, make yourself different from other people. You want to compete with the popular brand, don't against him. Make yourself different from him. I know 14th of May there will be election here. And now new party, political party, young party, Stanford and Harvard, very popular. I don't know. I'm not involved in politics. But this is the good example. How can something new becoming different? People are interested. What happened to you? What happened to you? But you must know how to sell the differentiation, positioning. Positioning, how to sell. But don't overpromise over there. If you overpromise in the positioning, wah, Hermawan is the smartest guy. No, I'm simplifier only. Supported by my differentiation. My book is simple. My book is always different. My speech, my style, always different. I'm not a professor. That is always sporadic. This is PDB, my PDB. Marketing is always this one. Personal branding is about this one. CL and PIPM is different. Wow, this is what? What again? Hermawan creating something different again. Yes, I'm tired with marketing already. I'm going to business. You see CLP IPM, back to CLP IPM. This is not about marketing. But marketing needs creativity. Marketing needs innovation. Marketing needs entrepreneurship. During pandemic, if you don't have entrepreneurial spirit, you die. Even you are PhD in marketing. Entrepreneurship means three. Look for the opportunity. Number two is risk taker. Number three is collaborate. Professional? Wow, they think that they are smartest guy in the planet. I'm PhD, I'm master. Master of Fletcher, diplomacy. When becoming diplomat, even master of Fletcher, no guarantee that they will be a great diplomat. Great diplomat is always here. When you do something, remember, your school is only the bottom. Old people usually in the bottom. Silo is in the bottom. Silo. New people, CL. Young people, Gen Z is CL. And sometimes too much CL. No PIPM. That's why 90% of the startup die. Too much CL cannot. You creative, but you must show your productivity, innovation, improvement. So that's why the arrow is, now you understand the balance. And what is the difference between creativity and innovation? So many confusion. Creativity is just idea. But you must test the idea. Whether the idea is innovative or not. Back to Bali people. Bali people is
creative. But the Western guy come to Bali, make it innovative. You know kecak dance? Cak, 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 cak. The original is 2 hours. Who will see 2 hours dance? And the Caucasian, oh, this is 2 hours. Not good. Make it 15 minutes. And we sell. That is innovation. But you must have entrepreneur to take risk. Artist cannot do anything. Artist has only creativity. And you must have a boot camp. How to create creativity becoming innovation. And how to create professional becoming entrepreneur. How to create manager becoming leader. Manager must have leadership spirit. Professional, you are still professional, okay. Because we don't need too much entrepreneur. If too much entrepreneur, the country will fail. Nobody want to work. Too many entrepreneurs. Like startup now, only 5% of the startup successful. 90% still in the bottom. The problem with big company is too many IBM. Because the boss asks you to be a professional. The boss need a professional to run the company, right? Need manager. I'm the leader. You are the manager. I'm the entrepreneur. You are the professional. But make them to have the spirit of entrepreneur. Make them to have the spirit of leader. Leader, manager, entrepreneur, professional. And you have to do something. Usually silo, right? They are not creative anymore because you only measure by KPI. How many production today? Just do it like McDonald's. McDonald's. I went to McDonald's University in Chicago. I went everywhere. I learned something. What make McDonald's? Because productivity. 1 minute, they train. Only like this. Don't do something. Don't do creative. If you are too creative, more than 1 minute. This is not fast food restaurant anymore. You know? They train like that. Oh, this is the secret of McDonald's. I went to Coca-Cola. The same. All big brand, the IBM. That is the dangers of big brand and long-term company. Usually the system is there. You cannot do out of the system. But creativity, innovation, entrepreneurship, leadership needs more than the system. We push everybody to go out of the system. Can you imagine if everybody out of the system? So this is the balance. Back to Omni House model, and I will end my presentation by showing this model. The content of entrepreneurial marketing is this. CL must be supported by marketing, 5D, 4C, PDB, 9 element. That is my marketing. Philip Kotler was impressed with me because I simplify marketing into 5D, 4C, PDB, 9 element. Not more than that. And PIBM must be translated into finance, balance sheet, profit and loss, cash flow, and market cap. 4. It will be one day if I explain about the linkage. The linkage will be in the book 2. And we prepare book 2 now. We get offer the signing. I will sign the contract from John Wiley EM2. Can you imagine? The EM1 still 2 months, one month, yeah, 1 month and a half. I got contract. Please, sir, continue with EM2. And EM2, I will not talk about CLPIBM. The model is the same, but I talk about operation. QCDS, quality, cost, delivery, and service. How CL improve the operation.
And how the operation create more productivity. 1, 2, 3. And the third one becoming new balance scorecard. I think Kaplan and Norton is out of date already. 1998, when Philip Kotler asked me, Hermawan, do you know balance scorecard? Yes, 1992, right? Kaplan and Norton is accounting professor. This is a good book because comprehensive. But unfortunately not coming from you. Coming from accounting professor. One day, if you trust me already, I will propose something to be the new balance scorecard. Now is the time. But I will do it one by one. Writing deadline December 1. They give me writing deadline. Because they want to publish EM2 first quarter 2023. 2024. You know, Wiley, the world-class publisher, he does not write to Philip Kotler. He does. Please, Hermawan. Please, please. And third book. So it's a business book. I'm tired with marketing only already. Marketing only cannot make you prosper. You must understand marketing, you must understand finance, you must understand operation. COO is not only for production. COO is your second man in CEO after CEO. If it is not reflected in operation, CL must be reflected in operation, PIPM must be reflected in operation. So, please go back to CLPIPM. And be careful. This one is easily replaced by machine. Is that right? So if your labor, if your people are afraid of the machine, the quality is only PIPM. Yeah. I went to Hyundai factory in Indonesia, the new Hyundai factory. One big room, robot, only 3. Human. Huh? I was asking him, this is new modern factory, Hermawan, for automotive. 5 years ago when I went to Toyota factory in US and Skoda factory in Czech Republic, I'm the consul general of Czech Republic in Indonesia for 20 years. So for me, it's not so difficult to go to Skoda also. Skoda made in Czechia, but now bought by BMW in Germany. I want to see, after taken over by BMW, what changes? Automatic and everything, but people are still there. But you know, I got invitation from Nokia. I got invitation from what? Blueberry. The thick one, very popular at that time. Before Nokia, BlackBerry. I got invitation from the Swedish company. Pay me to comment. Very old. They are very expert in machine, equipment, mobile phone equipment. But they don't know how to make BlackBerry. Lucky only. And then when the time comes, they don't know how to develop. That's why they want to pay Indonesian consultant to come. Pay. 3 days in Stockholm to see. My conclusion, make them angry. They pay that I make them angry because I'm very honest. Your company in automobile will be gone. Why? Because you don't have the culture of consumer good. You only in the industrial equipment, telecom equipment. And he hire from everybody, advertising, whatever, but no BlackBerry culture. And then, what make me funny? I want to make it efficient, productive. I asked the productive guy, the advertising guy, to make one advertising only for the world.
Because we are world-class brand. You know, one young guy called the grandparent. Are you happy, grandparent, using BlackBerry? Connecting. But the grandparent living in the special house. They don't want to live with the grandparent in the West. I told him it does not work in Asia. Because we live with our grandparents until they die. We are taking care. So your advertising is not working. You get productivity, but you don't have creativity. Give your local country manager to create creativity. They're angry. Okay. Wait, yeah. I will finish in 5 minutes. I'm the real teacher. Very passionate. So when I went to Nokia at that time, I met with the CEO. CEO Nokia in Finland. He told me, Hermawan, here, who is the king, not me. I give to the CMO, Chief Marketing Officer. What is the design, what is whatever, and the engineer must fit. Oh, so marketing over production, over R&D, yes. That is right at that time, but now no more. CMO is not the authority anymore. I convinced Philip Potter, sorry. You are the father of modern marketing. But Peter Drucker, you know, Peter Drucker, I met him only once. What I amazed from him, only marketing and innovation can help your business. Innovation. Marketing is how to get top line. Because no top line, no bottom line. If you make efficient, no top line, what for? But not only the old marketing. He died many years ago. I'm lucky I met him. Only 10 minutes ago. But I got inspiration. Innovation. But innovation not automatically come. Innovation, you must test. This one machine, that's one human. And OCPDB, wait, please. You must get creative idea from P, here. This 5P. If you see the trend of political, you don't need to be expert in politics. But you must predict 14th of May, who will win? Not who will win, who will be the next prime minister. Because winning the election and to become new prime minister is different, right? In Indonesia, it's the same. Or scenario A, scenario B. If scenario A, what is your strategy? If scenario B, what is your strategy? Politics, economy. Now, first quarter of 3. You know, India number 1, truth. Number 2 is China. Number 3 is Indonesia. I think Thailand is number 4, 3% or whatever. We are 5%. We are lucky, just lucky. Not we are better than Thailand. 5%. Social culture trend. What is social culture trend? This is the most difficult. Well, because of behavior. If you already understand, what is your creative idea? What is it? Not it's just idea. Just idea like artists. Very difficult to get innovation. And what is innovation? Foresee. You must test. If you have the idea, how is your competitor? And how is your customer? That is the change, 5P. This is what I call foresee. And then go to PPP.
What is your new differentiation? Maybe you must renew the differentiation because the differentiation is copied with by your competitor. And then finally, 9 elements. STP, PMS, PDP. This is, marketing is only this. But you must go into detail like this. But don't go to more detail, just 9 elements. Believe me. Philip Kotler amazed with this model. Oh, 9 elements only. Yes. Product, customer, and brand. Product, customer, and brand. This is brand. Value, strategy, and tactic. Mind share, market share, and heart share. So that's why I told you, only 3. Product, customer, and brand. Kopiko is good product. So many Asian very good in creating good product, but no brand. Customer is so many, and they are proud. Wow. That's the best. Branding. But don't worry, branding in the old ways. Now I motivate China. Now with TikTok, TikTok not only product, but brand. And it was TikTok Thailand who invest in TikTok Indonesia. The Chinese came to Thailand, successful here, and the Chinese come to Indonesia, and TikTok successful in Indonesia after Thailand. Why they went to Thailand? Indonesia is bigger market, right? Because they feel good in Thailand. Culture. That's why if you go back to the 4C, 5P, you see, the smart marketing guy focus on the culture. You come to Indonesia like snake brand. I told Pun Anuru, this is the boss of snake brand. Please understand the local culture. ทำไมพูดใส่ไมค์อ่ะ If you are number 1 in Thailand, it's not easy. Yeah, if you are Coca-Cola, it's different. But Coca-Cola still adjusts their product. McDonald's still adjusts the product. When they come to India, not Big Mac, Big Maharaja. Because they are veggie. 75 years. Travel all over the world still. Want to learn. Yeah? I think I will end my presentation. Sorry for sporadic. But back to Omni House. This is my dream. This is already in book 1, but not complete yet. And book 3, I promise you to learn everything. Marketing, finance, and operation. But in book 2, we are writing about operation. How creativity, innovation, and entrepreneurship leadership in French is sky. I don't understand French. When I use my instinct ciel, and some friend told me, in French is sky. Wow, very good. Now in Europe, I always say, ciel is French, sky. If you want to reach the sky, you see it. If you are satisfied with the earth, okay, the IBM. But if you go to the sky and you forget about the earth, you die. You want to hide. Like so many Gen Z, like so many startups, fail. But both companies, there is a homework for 2 types of companies. Startup must understand the IBM, but they will not come to you because they don't have money. All your clients will be big companies. That's why CL will be needed by big companies. That's why now I'm happy today I'm collaborating with Vice Rabbit, CL with CFM. Thank you so much. Thank you. Thank you, number 1. We have to room. Give one book for Ambassador, please. Okay. Please welcome. Book, please come. We make picture and then send to the ambassador. Sorry, this is holiday, but I called the ambassador. Don't come back
Just send representative. Economic attaché and trade attaché. Both are my friends. Because I've been teaching in School of Diplomacy many. Thank you so much. We have time for one question. You can just only put the button in front of you if anybody have a question to ask Parker Mawans. You ถามเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ เดี๋ยวอุปาให้นะคะค่ะ Oh, question. Okay. Any question? But don't force the audience to ask question. Maybe they are thinking. โอเค But if any question? เชิญค่ะเชิญค่ะ Hey, White Rabbit, where is the cap of White Rabbit? I want to Hi. use the cap of White Rabbit. I have the cap of White Rabbit. Good morning, everyone. I'm Dr. Rathavit. I think I met you before, yeah? Oh, thank you. Where? No, maybe in dream. Oh. In imagination. In last life. Yeah. In previous life. Yeah. I am a doctor in marketing communication. I studied your book from 10 years ago. You're a doctor? Yes. Wow. And I never think I will see you today. And from You're specialist in what? master in marketing communication. Don't take master. Use your specialization. Marketing is easy. Yeah. Don't take degree. Just read my book. Yeah. I have one doctor specialist in internship, number one in my MBA. Yeah. Number one of all ITB, Institute Technology Bandung. Bandung Institute Technology working with me, like MIT in Indonesia, the best engineering. And yes, when he came to me 7 years ago, batch 1, batch 2, now batch 7, I have MBA. Now the most expensive MBA in Indonesia, in English, he attended my class. Why? You are doctor specialist in internal. Yeah? Why? Yeah, because I need it. I don't want to be a doctor. I want to have a medical business. And you are in the business of medical? Yes. I Business will man. link you with my Yeah. my ex-student. Yes. Now he's taking care of me because I'm diabetic for 37 years. I keep on asking him. Yes. So, My question is, I read your book from 3.0, 4.0, and 5.0. I want to understand when is a transition date, how you know it's a time to change from 3 to 4, 4 to 5, how you judge the era. Yes, it's my Yeah. question. so you must read another book. I explain about it. 3.0 is about human spirit. Right? 2.0, actually 1.0 is about the 1.0 is product actually. There is no book about marketing 1.0, 2.0 because I don't believe on marketing 1.0, 2.0. If you only focus on product development, and you think that the best product will sell, I don't think it. Do you think Coca-Cola is the best taste? No. Blind test poll, they prefer Pepsi than Coca-Cola. But finally, Coca-Cola win. Not only about the taste, not only about the product must be good. 2.0 is about customer. Customer satisfaction. Wow, this is dangerous, customer satisfaction. It's very important, but you only customer satisfy the customer and your product is not so good. It's problem also. You cheat the customer. And even with technology, you can use AI to personalize the product. Netflix, they ask you to like or don't like. Like, and then they give you the same film. But AI does not guarantee that is the exact thing. And sometimes we getting bored. Wow, this is machine. And I heard Netflix has human around the AI to improve everything. Number 3, about sustainability actually. Marketing 3.0 actually is about sustainability already. Yeah? Before people talking about sustainability,
I already talking about sustainability. 4.0 about digital. 5.0 is about combination, technology and honesty. And then 6.0, I give you leakage. By 6.0 from now, order from now. 6.0 will go to the market by December this year. But my team is different. My team here is Dr. Jackie Musri. My person coming from very rich family, 26 years with me. Why he want to work with me? Because he is PhD. He's working with me because he is fun. And he has the experience writing with Philip Kotler. I just gave the framework, and then Jackie in detail with Philip Kotler. Philip Kotler, 92 years old, but still in detail. I don't go into detail. I just give the model, and then I leave it to Jackie. Within one is the professor of Singapore, my friend. But I include him because Singapore. People trust Singapore, right? Until now. Yeah? Cambodian, Vietnamese, send the children to where? Singapore. If they have money. If they have more money, go to US. They don't have money, go to Singapore. That's why I include, but he is like my brother. So I'm the content originator. Jackie is the detail writer with Philip Kotler. Philip Kotler is detail. And 6.0 is about metaverse. Marketing and metaverse. We don't believe that metaverse is now. Metaverse is 2030. We imagine if metaverse happen, what competition will be there? It's fun. We are half already. 10 chapter, we finishing 5. In the trip, Jakarta, Bangkok, I just write the draft written by Iwan Setiawan, my other staff. 17 years with me and working with Philip Kotler. And Philip Kotler read into detail every word. I just see the CC. Oh, Philip Kotler, okay, I'm okay. If Philip Kotler object, oh, what's wrong? And 7.0 and 8.0, we don't know. To be honest, we don't know. But EM1, EM2, EM3, we know already. So, if you ask the sequence, 1, 2, I don't believe. Because it is past already. People talking about customer satisfaction is a commodity. You must have customer satisfaction. You must have good product. But honesty is rare. Yesterday, Kuntosit brought me to the best Thai massage, street Thai massage. I like Thai massage. But several times already coming here, not so good like yesterday. The brand is not known, eh? Brand is not known. Elephant, eh? Elephant. And very good. Oh. It's different from Chiang Mai style, right? Chiang Mai style is very soft, yeah. But Bangkok style, I like it. Yesterday, no brand, but the product is good. And he was asking the name of the therapist. He will try. So I don't believe on product quality that is enough, but product quality is important. Customer satisfaction is important, but honesty. PDP, don't overpromise and keep your promise with differentiation. If I promise, I'm simplifier. I have to keep my promise. I cannot complicate my model. But 4.0 is about technology. 5.0 about technology plus honesty, actually. And 6.0 about metaverse. And we believe 2030. But we preparing now. Because if the book comes out by this time, the end of this year, 2023, right? 7 years to sell the book.
2030. For sure, it will not be 100% right, the prediction, but we make correction in the marketing 7.0 and 8.0. Maybe 7.0 will be metaverse plus plus whatever. And metaverse, believe me, only AI, AR, VR. Not more than AI, AR, VR. But how you combine AI, AR, VR becoming immersion. What we call it immersion, not only interactive. Information technology can facilitate the interactive between you and customer. But metaverse is what? Immersion. You immerse. When you do VR here, you immerse. You go into the... That is the trend of marketing. But that is only marketing. I'm tired with marketing, so I go into business. I leave it to Ivan. But I still, because I know my origin, my origin from marketing, I cannot lose the world of marketing taken over by somebody, right? I continue. Marketing 3, 4, 5, already successful, more than 20 languages, 6, 7, 8, to maintain. But I go to the other stream, entrepreneurial marketing, with the other team. Okay? Hopefully you are satisfied. Other question? Thanks for RG, questions. ask his contact. Okay. Nobody? Okay. You can go out and take a break and come here to eat here, so you have more time to talk to Pak Pramawans. I have a little bit time for one more questions. Anybody would like to have a questions? Don't be shy. Actually, Thai is Don't be like shy. Indonesia. Yeah. Food lady. Oh, beautiful lady. Yes, we have to come to her I now. met you before Right. in SCB. In SCB. Thank you, Doctor, I Professor. know both of them from Siam Commercial Bank, and you are Yes, Shalini, yeah, but I don't work at SCB. I work at the Far East Family DDB. what? I work for Far East Family DDB. Far Eastern. Yes, Far East Family DDB is a part of the DDB network. What is your question? Right. I'm just wondering, what do you think about how the proliferation of AI, like ChatGPT, AutoGPT that came out, how would it disrupt your, Okay. the diagram? Okay, back to CL and BIBM. I explained to you because in recent seminar, I was asked the same question: how ChatGPT will change the world? CL and BIBM, Omni House Model, Omni House Model. What is ChatGPT? ChatGPT is machine, very smart machine, who is very productive, but they try to personalize, right? AI, why AI is very interesting now? Because AI is about PIPM and go personalize. Not CL. Go personalize. It's different. Personalized and CL is different. When I was in Austria, in Vienna, 2 weeks ago, I was still in Austria. I spent 4 weeks in Europe. Because so many invitations, go to Interlaken, free. To go to Indonesian outlet, establishing brand in Switzerland. Wow, this is very good acre. And then, when I was in Vienna, I asked ChatGPT in bahasa Indonesia, what is the closest? Oh, I go to one shopping center that is very interesting.
And they call it cheaper price, the cheapest in Vienna. I asked it, is this uh, uh, supermarket is the cheapest, like they claim? You know the answer? We don't know the fact. I'm only machine. I'm only program. But maybe yes, maybe no. But try Bila. And then I try Bila. Bila is the cheapest. So ChatGPT will create your creativity. Not the creative itself. I don't believe that ChatGPT improve. Now, I like Elon Musk because of what? He already explained that technology is dangerous and AI is dangerous. And now he is out from ChatGPT, and then he created Truth GPT. He want to give true answer. Yeah. Back to honesty, right? But to be honest, not all consumer like honesty. Some customer will be their own CL. You can create CL according to you, but your CL is fit or not with customer. Now, customer getting smarter and smarter with the technology. Gen Z and even Gen Alpha more mature than our kids before. Because they see sex, they see gambling, they see everything. Creativity in TikTok already. They are tempted to try something, but they are tactical, not strategic. So, if you are tempted by TikTok and you develop strategy in line with what is the trend in TikTok, maybe you will be trapped in bad strategy, in cheating the customer. Not cheating. Maybe this is not good for the customer. It's only bad for the customer. Because TikTok is very creative. That's why producer creativity versus consumer creativity. There's another book. Producer innovation and consumer innovation will be hot. Customer also entrepreneur now. Customer also leader. Do you think you can manage the consumer behavior? No. If you read the textbook of consumer behavior, I was teaching consumer behavior in Switzerland many, many years ago with the textbook of consumer behavior. We can manage the consumer behavior. No. You can only lead. That's why segmentation is very important in marketing. Bad customer, good customer, and you want to choose which one. So back to ChatGPT. Machine can only personalize. Yeah? So Netflix, the AI was there. Can personalize, suggestion. I like 365 movie, right? You saw it? 365. A sexy movie. I'm honest. I'm single. 18 years already. Separated from my wife. Catherine cannot remarry. So sometimes to be Catholic is good, eh? If I have girlfriend now, I will tell her that I cannot marry you because of my religion. Because Catholic cannot divorce. But girlfriend, okay, right? No, so I'm back to
So Netflix always propose me with the sexy film. And then until I'm tired. When my mood is good, I want to see 365. When my mood is different, I will see another movie. And AI does not understand. Just recency, frequency, and monitoring, RFM. Recency, frequency, and monitoring. AI based on recency, frequency, and monitoring. Yeah, they will improve, but we will see. We will see. Whether they can become very creative, real innovative, real entrepreneurship. So far, that is human. And so far, for me, machine is only produce PIPM plus PIPM personalized, not here. That is my answer. Thank you very much, Professor Hermawan. No? Here. Yeah. Okay. I read the book last night, and I listened from your presentation 1 hour. I wonder why you use the name of the book Entrepreneurial Marketing. A lot of people Yeah. think that it's the marketing book for entrepreneurs, but actually the content is Yeah, this is not marketing book. This is business book. yeah. Then He's very critical. Good. I told you this morning, it's just like a genius marketing book. Genius marketing book. And then after I listened 1 hour. No, not genius marketing book. Is enlightened marketing book. Wow. What is enlighten means to you? What enlighten means to you? It means it's Open your mind, open your heart, open your... yeah. Why I use entrepreneurial marketing, not entrepreneurial professional? Actually, the right word is entrepreneurial professional. But people know that I'm marketing guy. People know that Philip Kotler is the father of modern marketing. If I use the title entrepreneurial professional, there is one cluster. The first cluster, entrepreneurship cluster, CL. The professional cluster is PIPM. Entrepreneurial professional means that majority of the people are professional, not entrepreneur. Entrepreneur only 5%. If you are lucky, if Thailand lucky, Thailand have 5% entrepreneur. Indonesia only 3%. But professional must have entrepreneurial spirit, right? Manager must have leadership spirit. Producer must have creative spirit. Innovator must have, improver must have innovation spirit. The spirit. But they still work for another company to be safe, right? So you can gamble with somebody's money, right? I ask my staff, please think that Mark Plus is your company. Please be creative. Please be innovative. Please propose to me. But if I don't agree, don't be angry. I'm the boss. That's why very important CFM to train not only to become productivity improver, but creativity enhancement. Train your worker, train your staff to be creative. But also on the other side, I'm the boss. I decide. But please propose new idea. Please give me new solution. Right? After becoming teacher for 20 years, I was asked by my ex-student working as the director of cigarette company, very big in Indonesia, Sampurna, now acquired by Philip Morris. You know my boss? I give you big salary. You are director of marketing now of one big company in. So
I used to be the director of marketing. So do you? I don't want you only follow my instruction. Because I give you better, good salary, you must propose new idea to me. But don't be angry if I don't agree with you. But I pay you big salary to be creative. Now, in my language, creative, innovation, entrepreneurship. So why I use entrepreneurial marketing? Because I'm famous because of marketing. Philip Kotler also marketing. That is important. So do you recommend this book for any marketing class in the classroom for students? Yes, yes. Because of what? Because it's only marketing actually before CL. Before CL. I told you, if creativity not originating from 5D, bad creativity, not relevant creativity. Innovation must be originating from 4C analysis. Entrepreneurship must come from PDP. Your courage to decide on differentiation. Because you have possibility to decide on differentiation as a boss. But there must be entrepreneur. Okay, we go this direction with the race, right? And then 9 element, the tactic must be decided by the leader. So, is this marketing book? To be honest, it's not marketing book. It's not marketing book. But why entrepreneur marketing? Because we are famous because of marketing. But step by step, we will eliminate the word of marketing. New Balance scorecard and EM3. EM2, you know? There is no marketing title anymore. Operational, beyond operation excellence. Inspiration from Asia. Because now the publisher asked me, write about China and the other Asian countries. Because our people want to know China and other Asian countries. Now we are busy to collect India, China, Singapore, Thailand, whatever, but world class, yeah? World class. Because now the West is challenged by Asia. And they want to know. The government, maybe they don't like China. But the people want to know China. The businessmen want to know China. So that is the reason. So business is not only white and black, right? This entrepreneurship. Entrepreneurship professional or entrepreneurship marketing. Entrepreneurship marketing with race. Not only you tell me, Hermawan, this is not a marketing book. Yes, but we are well known because of marketing. If entrepreneur professional, you don't buy. But actually, this is for all professional. That's why we are collaborating now. Okay. Thank you very much, Park Hermawan, for the inspiring and excellent answer. And also thanks for the great question, because the great questions bring excellent answer. We have time for 5 minutes. And we will start the next section with the third part. So you have to take a break for 5 minutes. You can go to the toilet, have some snack, and then we come back in 5 minutes. Oh, still come back, eh? Okay. Yes, thank you. Welcome everyone back. I hope that you can find your seats back. Now, we shall now move on to the second presentations. And you already met him. He already welcomed you all to this event, and everyone are here because of this man, Dr. Pujalan. He is a founder of White Rabbit Management,
as well known as a coach, father, and mentor. Ladies and gentlemen, please welcome Dr. Warapat Pujalan for the next sections about CFM, how it's important to CIEL. May I speak in Thai and then someone translate? Okay, thank you. Okay, Excellency, thank you. Thank you. May I speak in Thai, no? Speak Thailand, okay. Okay นะ speak Thai โอเค ก็เดี๋ยวปรับหัวก่อนปรับเป็นไทยแล้ว โอเคตุ๊ด ก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ที่มาวันนี้นี่อาจารย์เชิญ only นะเชิญนะฟรีด้วยเนาะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนนะครับโอลิงจีน่าวันนี้ไม่ว่างก็เลยไม่ได้มาโหระพานั่งอยู่นู่นโอเคนะฮะแล้วก็เจ้าของตึกนี่นะโรงพยาบาลปรินซ์ขอบคุณทุกคนอาจารย์เองก็ไม่ได้เก่งวิชาการตลาดนะเพิ่นเมียจบการตลาดแล้วก็ตอนเรียนปริญญาโทก็ช่วยเมียทำกันบ้านนะ ก็พอรู้บ้างแต่ตอนเนี้ยโจทย์มันเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวขอแผ่นใสที่มันเป็นมีทั้ง CIEL และ PIPM คู่กันเลยนะครับโจทย์มันเป็นอย่างนี้ฮะหนึ่งคำพูดที่คุณเทอร์มาวานพูดสำคัญมากคอตเลอร์ก็พูดอยู่ประจำก็คือว่าทุกคนมุ่งแต่ค้าขายเราลืม Mother Earth เราลืมแม่ธรณีเราลืมแพลเน็ตมันก็วอร์มิ่งหมดเลยใช่ไหมงั้นตัวเนี้ยมันต้องกลับกันมาทำอะไรก็แล้วแต่ด่วนนะครับตอนนี้โอเคแล้วเราก็ต้องกลับมาช่วยโลกร้อนช่วยอะไรกันก่อนเนาะนั้นอาจารย์เคยพูดหลายครั้งนักการตลาดอย่าโกรธอาจารย์นะอาจารย์พูดเสมอเลยว่านักการตลาดอะพอตายแล้วเจอยมพบาลแค่99%นะอันนี้ก็ถือว่ามาโปรดแล้วนะ ให้ขึ้นมาได้ละภาพนี้สำคัญที่สุดเลยมันชื่อ Omni House คอนเซ็ปต์มันเป็นอย่างนี้ฮะคุณเฮอร์มาวานเนี่ยผมอยากให้ดูท่านเฮอร์มาวานเป็นตัวอย่างนะคอตเลอร์เนี่ยอายุมากแล้ว90ไม่จำเป็นต้องเขียนหนังสือแต่คอตเลอร์เนี่ยแสดงความเป็นอายุ90ด้วยการคบคนเด็กกว่าลงไปเรื่อยๆจากนั้นตามล่าหาคนที่มีไอเดียบันเจิด make differentiate ความแตกต่างแรกก็ไปเจอคุณเฮอร์มาวานที่มอสโกวาใช่ไหมแล้วก็คุยกันนี่คุณเฮอร์มาวานก็เรียนแบบก็จะมีลูกน้องชื่ออีวานแล้วก็แจ็คกี้วันนี้ไม่มาเฮอร์มาวานคุณอีวานไม่มาเหมือนกันเลยนะครับผมเองก็กำลังเขียนหนังสือชื่อมาร์คมีองค์8กับ Management ผมแค่ให้ไอเดียพี่โตเขียน โอเคซุงเขียนตุ๊กเขียนผมไม่ต้องลงมือไปเขียนด้วยนะครับแต่ผมดูภาพรวมในไอเดียสำนวนก็จะเปลี่ยนไปเพราะถ้าวรพัฒน์เขียนมันจะเป็นสำนวนเบบี้บูมเห็นไหมเพราะนั้นเบบี้บูมก็ยังมีประโยชน์ถ้ารู้จักปรับตัวและคำคีย์เวิร์ดสำคัญของหนังสือ Entrepreneural เล่มนี้คือ respect คนอื่น respect พวกเจนใหม่เขาเราให้ไอเดียเขาเรารักเขาแล้วให้เขาทำเองอย่างวันนี้อาจารย์ไม่ได้เหนื่อยเลยนะจัดงานเนี้ยไอแอร์เหนื่อยโอเคยังแล้วอะไรที่เราทำไม่ได้ก็จ้างเราไม่จำเป็นต้องไปอบรมลูกน้องเราที่มันมีจุดอ่อนให้มามีจุดแข็งผมว่าสมัยนี้เป็นเรื่องของการจ้างงานนี้ก็ใช้ organizer ใช่ไหมแต่ละคนช่วยอาจารย์ทำอาจารย์ก็ไม่ต้องเหนื่อยอะไรเนี่ยมันไม่ต้องเหนื่อยโอเคไหมจ่ายไปเราจ้างคนอื่นมาทำมันให้เราเนี่ยประหยัดค่าสวัสดิการบริษัทไปเยอะเลยนะฮะเจ็บป่วยไม่ต้องดูแลใช่ไหมเพราะเป็นเอาท์ซอร์สโอเคไหมก็กลับมาถึงตรงนี้ให้ไฮไลท์มันเป็นยังไงครับภาพมันเป็นอย่างนี้ซ้ายสุดเนี่ยเผอิญเขาไม่ได้คอตเลอร์ไม่ได้เขียนนะเพราะคอตเลอร์ไม่เคยมาเมืองไทยซ้ายสุดก็คือมันไม่เป็นอะไรเลยในนี้คือเราห่วยแตกในทุกจุดเลยโอเคไหม productivity ก็ไม่รู้จัก improvement ก็ไม่รู้จักโอเคนะนั้นเราไม่พูดถึงนะ
ผมคุยกับคุณเฮอร์มาวานเนี่ยชอบคำหนึ่งและที่แกดีกว่าอาจารย์เยอะเลยก็คือแกจะไม่พูดเรื่องเนกาทีฟวรพัฒน์ไปถึงเรื่องเนกาทีฟก่อนเลยนะเรามีคนห่วยๆฝั่งเนี่ยจะไม่ได้ยินคำนี้จากเขาซึ่งผมกำลังจะปรับตัวเองอยู่เหมือนกันเนาะอยู่ใกล้คนเก่งเนี่ยเราจะพัฒนาตัวเองเนาะมันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆโอเคทีนี้สีน้ำเงินกับสีเขียวมันต่างกันยังไงสีน้ำเงินเนี่ยมันคือวรพัฒน์สมัยอดีตสมัยที่ช่วยสมาคมส่งเสริมไทยญี่ปุ่นสมัยที่จบวิศวะอุตสาหการมาผมเป็นเอ็กซ์เพิร์ตด้าน PIPM ผมช่วยคนทำ Deming Prize คือ SCG ได้รางวัลไปแล้วใช่ไหมได้รางวัลอุตสาหกรรมยอดเยี่ยมเปอร์เซ็นต์ยิลยอดเยี่ยมซีโร่ดีเฟกต์อะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเป็นไงฮะบริษัทใหญ่ในไทยสีน้ำเงินมันคือไม้แข็งแต่ไม่มีกิ่งว่ะนั้นบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยกลายเป็นเสาไฟฟ้าหมดแล้วฮะมันขาดเลยฮะสีเขียวซึ่งหมายถึงการเจริญเติบโต growth ในอดีตน่ะเท่าแก่บริษัทของเราอ่ะตอนที่บริษัทเรายังเล็กๆอยู่เนาะแกเป็นเสียวนะแล้วพอแกโตขึ้นทำไมฮะแกก็จ้างไอ้พวกพิมพ์มาทำงานและไอ้พวกพิมพ์เนี่ยเป็นผลพวงของมหาวิทยาลัยเมืองไทยสร้างมาทั้งนั้นเลยเผ่าพันธุ์เรามีความเก่งอย่างหนึ่งก็คือสามารถทำลายเด็กที่มีเสียวในตัวเจ๊งเป็นพิมพ์ได้ทั้งประเทศเลยฮะเข้าใจความหมายไหมผมกล้ายืนยันว่าทั้งห้องเนี้ยโตมาเป็นเสียวหมดคือ CIEL เนี่ยเป็นเสียวตั้งแต่เกิดเลยแต่พอเข้าโรงเรียนได้ประมาณสักป .4 ก็เป็นพิมพ์แล้วแล้วเป็นพิมพ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทำให้เราเหนื่อยมากเลยยกตัวอย่างเช่น productivity สำคัญไหมฮะ McDonald แมคคารูโดนารูโดเนี่ย McDonald เนี่ยถ้าเราไปดูภาพยนตร์ที่เป็นเกี่ยวกับ McDonald ใช่ไหมฮะใช้วิศวะอุตสาหการหมดเลยทำ workflow ทำเรื่องของ standard time ซึ่งวรพัฒน์สอนมาหมดแล้วเรื่องพวกนี้แต่ McDonald เป็นไงฮะตอนนี้ไปต่อไม่ได้ยังไปต่อไม่ได้มันขาด creative ขาด innovation ในหนังสือเล่มนี้นะฮะเวลาอ่านเนี่ยแบ่งเป็น2ท่อนนะท่อนล่างพิมพ์กับท่อนบนเสียวแล้วแบ่งอีกข้างหนึ่งซ้ายขวาฟังดีๆนะ PI เนี่ยก็คือในอดีตปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปเราต้องเปลี่ยนไปเป็นอะไรฮะ PM มากขึ้นนึกภาพออกไหมฝั่งบนพวกเราอะ CI เยอะสตาร์ทอัพอะแต่สตาร์ทอัพมันก็ห่วยกว่าEntrepreneurใช่ไหมEntrepreneurมันเก่งกว่าสตาร์ทอัพนะสตาร์ทอัพมันตกมาตายหมดแล้วเพราะอะไรฮะเพราะ CI ไม่ได้พัฒนาไปเป็น EL เห็นนะฮะแบ่ง2โซนนะต้องสมดุลน้ำเงินกับเขียวและสมดุลซ้ายกับขวาด้วยแถมจะต้องสมดุลเลยครับคู่กัดประจำบริษัททะแยงมุมมาร์เก็ตติ้งทะเลาะกับไฟแนนซ์เทคโนโลยีทะเลาะกับ humanity ความเป็นมนุษย์ปลดพนักงานออก 20,000 คนอะไรก็ว่าไปนะบริษัทในนี้ก็มาด้วยนะที่อาจารย์ช่วยเนาะเรามีบอร์ดบัญชีแล้วจริงอาจารย์ก็ไปทุกบริษัทแล้วนะโอเคนะไม่มีอันไหนอาจารย์ไม่รู้จักนะโอเคไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันน่ากลัวมันก็อธิบายไงดีอะมาร์เก็ตติ้งมันมี2แบบจริงหนังสือเล่มนี้เขาเขียนสุภาพมากใจจริงเขาจะบอกพวกมาร์เก็ตติ้งทั้งหลายว่าการตลาดที่คุณเรียนมาทั้งหมดแหละเสลอหมดแล้วการตลาดที่คุณเรียนทั้งหมดมามัน obsolete มันตกเทรนด์หมดแล้วการตลาดสมัยใหม่มันอยู่ในโลกของแบรนด์นิเวิลด์ถูกไหมมันอยู่ในโลกของวูก้ามันเปลี่ยนมันเช้งเพราะฉะนั้นพวกบริษัท Marketing Analysis ก็เริ่มเจ๊งแต่เราไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยไงนะครับเราต้องมีสันดาน Entrepreneur อีกครั้งหนึ่งนี่คือเหตุการณ์ที่หนังสือเล่มนี้เขียนทีนี้ปัญหาของก็เกิดตามมาก็คือเซียนไฟแนนซ์นั่งในนี้หลายคนนะไม่ได้ว่านะแม่งเยอะเลยนั่งข้างกับเซียนมาร์เก็ตติ้งด้วยนะอยู่คู่กันเลยนะไม่น่าเชื่อนะครับทั้งคู่ปัญหามันคืออะไรฮะคำศัพท์ที่ใช้มันไม่ตรงกันฮะ
และตัว KPI ที่วัดไม่ตรงกันความเจ๋งของหนังสือเล่มนี้ที่คุณเฮอร์โมวานเขียนกับไอ้แจ็คกี้เนี่ยเก่งมากเลยบทที่12ฮะบทที่12 chapter 12ใช่ไหมเทคโนโลยีmarketing and finance use the same vocabularies วัดผลกันใหม่นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องแต่ทั้งเล่มเนี่ยจะพยายามจะอินสปายเราว่าตอนที่เราเปิดบริษัทใหม่ๆเนาะเราเป็นเสี่ยวใช่ไหมพอเรามาทำงานมากขึ้นเราเริ่มพิมพ์มากขึ้นเรามีการประชุมอย่างโหดๆกันมากขึ้นโอเคยังห้องประชุมเป็นสถานที่ฆ่าพนักงานฆ่าครีเอทีฟทำร้ายความรู้สึกกันอยู่ตลอดเวลาเรามี crazy meeting เยอะเกินมันก็เลยมีอาชีพใหม่เกิดขึ้นชื่อว่าโค้ชฟาแล้วก็เมนทอริงก็เผอิญมันมีบริษัทหนึ่งในประเทศไทยซึ่งน่าจะเป็นเอ็กซ์เพรสด้านฟาที่สุดในประเทศไทยที่เดาออกบริษัทอะไรก็มีบริษัทหนึ่งก็เอาไงดีวะกูก็ไม่ได้จบมาร์เก็ตติ้งไฟแนนซ์กูก็ไม่รู้เรื่องโอเคมันก็จะมีการเชื่อมเห็นลูกศรเขาเชื่อมไหมฮะอันนี้ฟาแปลว่าตัวเชื่อม facilitator เป็นผู้ที่ชำนาญด้านการเชื่อมสิ่งต่างๆเข้าหากันคนกับคนเจ้านายกับลูกน้องแผนกข้ามแผนกคนกับแมชชีนได้หมดฮะ facilitator ซึ่งต้องเรียนอะไรฮะเรียนโค้ชมาฟาทุกคนจะเป็นโค้ชหมดเลยสอบ certified โค้ชก็เหมือนลูกน้องจะได้โค้ชทุกคนนั่งในหน้าสลอนตรงนี้นะฮะต้องฝึกตัวแรกที่ต้องทำเลยก็คือ meeting facilitator ซึ่งอาจารย์ก็สอนไป 3-4 รุ่นแล้วเราเป็น CEO เราเป็นผู้บริหารระดับสูงพี่ไม่ต้องเปลืองตัวไปนั่งประธานแล้วก็หงุดหงิดซัดกับลูกน้องอีกแล้วเนาะทำตัวเหมือนคอตเลอร์ทำตัวเหมือนท่านเฮอร์โมวานเนาะยืนดูนั่งฟังพวกมันแล้วใช้เอาท์ซอร์สคือใครฮะฟาไงจ้างไว้แล้วบิดก็ได้แต่คิวแน่นเหมือนกันนะทีนี้เนี่ยเอามาวันนี้มากันหมดเลยเนี่ยใช้เป็นฟาร์มมีติ้งแทนส่วนเราเป็นผู้ใหญ่เราโตแล้วเรานั่งดูเสือกัดกันดีกว่าไหมเอาเวลาไปครีเอทีฟกลับไปสมัยที่เราเป็นหนุ่มๆอีกครั้งหนึ่งอะที่เราโคตรครีเอทีฟอะกลับไปครีเอทีฟวันโมชามโอเคกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าไม่ครีเอทีฟเราไม่น่าไปได้ในการตลาดยุคใหม่นะหนังสือเล่มนี้มีภาพแรกเลยสวยมากเลยเดี๋ยวเปิดให้ดู Marketing แปลว่า Market ที่กำลังวิ่งมันจะเป็นภาพที่แซวคนจบ Marketing อย่างแรงเลยเนาะหาให้หน่อยภาพที่ Market วิ่งอ่ะเขาเล่นคำนะ Marketing แยกตัวอิงออกคือตลาดมันกำลังวิ่ง Market กำลังวิ่งแต่นัก Marketing เสือกนั่งนิ่งเข้าใจยังตายเลยพี่ภาพเนี้ยเดี๋ยวภาพนี้เดี๋ยวค่อยดูนะครับโอเคนะอาจารย์พยายามจะขอไปแปลหนังสือละรู้สึกมีบริษัทหนึ่งเขาล็อกหนังสือคอตเลอร์ทั้งหมดเอาไปแปลแล้วได้ข่าวเขาไม่แปลผมก็เลยไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวข้าพเจ้าทำ TikTok แม่งเรียงบทเลยฟังวรพัฒน์พูดเร็วกว่าอ่านอีกเนาะถูกไหมแล้วพวกเราภาษาอังกฤษก็ดีอยู่แล้วก็ซื้ออังกฤษก็ได้ไม่มีปัญหาโอเคไหมฮะถึงตรงนี้เห็นภาพยังฮะเห็นภาพยังฟานอกจากจะเป็นคนที่ทำทางด้านมีติ้งฟาเพื่อลดการปะทะในองค์กรแล้วฟายังทำอีกหลายหน้าที่เช่น CEO พูดภาษา CEO คิดว่าข้างล่างมันฟังรู้เรื่องไหมฮะมันก็ต้องมีคนกระบอกเสียงกระบอกข่าวที่จะค่อยๆเฮ้ยนายมึงพูดว่าอะไรวะเฮ้ยนายมึงต้องการอะไรวะอันเนี้ยมันถึงจะลงไปข้างล่างได้นะครับต้องใช้ตรงนี้เยอะเราเป็นเจ้านายเนาะเราเป็น CEO กันนะเนาะคิดว่าจะลงไปพูดกับข้างล่างบ่อยไหมถึงไปพวกมันก็จะมีเฟียร์พนักงานระดับล่างมีความกลัวสูงมากเขาก็จะบล็อกก่อนนะเราไม่เหมือนเดิมนะหรือเขาไม่เหมือนเดิมฮะเขาเหมือนเดิมตลอดการคือกลัวเจ้านายเสมอถูกไหมส่วนเราเราขึ้นไปเรื่อยๆเขายิ่งกลัวเรามากขึ้นแล้วเราก็จะมีลูกน้องข้างๆเป็นตัวเฉลี่ยโกหกหลอกลวงเราตลอดเวลาซึ่งเราก็ไม่รู้ตัว
เราจะมีพวกขันทีร้ายๆอยู่ข้างตัวโอเคไหมเราจะได้ข้อมูลแล้วดูหนังจีนเยอะๆฮะดูหนังจีนแนวฮ่องเต้จะเยอะเราจะกลายเป็นฮ่องเต้โฉดโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะไม่รู้ตัวเลยนะอีกคนสนิทข้างตัวเนี่ยตัวแสบตลอดเลยเนาะเข้าใจไหมปุ๋ยโบกี้จริงทีนี้เนี่ยภาพนี้สวยไหมมาร์เก็ตมันวิ่งอ่ะแต่มาร์เก็ตติ้งยังเป็นอย่างเงี้ยในหนังสือเล่มนี้ก็แก้ด้วยการที่ว่าทำอย่างไรจะให้ทั้งองค์กรเป็น total การตลาดทุกคนมีสันดานนักการตลาดสำคัญไหมครับถามผมนะผมว่าวิชาการตลาดมันสำคัญขนาดที่ว่าต้องสอนตั้งแต่ป .1 ว่ะไม่งั้นประเทศไทยไม่มีทางผ่าเศรษฐกิจนี้ได้เลยนี่ก็เลยวิงวอนนักการตลาดทั้งหลายเนาะถ้ามีโอกาสเรามาสร้างเด็กกันตั้งแต่เล็กๆเลยดีไหมภาพผมเห็นคือบริษัทใหญ่ๆอย่างพวกเรานะที่มาวันนี้เรามีให้เยาวชนมาได้เรียนการตลาดครับเพราะอะไร1เก่งการตลาดจะได้ค้าขายได้2เก่งการตลาดไม่ตกเป็นเหยื่อนักการตลาดดีไม่ดีใช่ไหมฮะเก่งกว่าพวกมันอีกมนุษย์เรามี2แบบนะนักการตลาดกับเหยื่อนักการตลาดคิดว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนไหนฮะแม้แต่นักการตลาดเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกันแหมคุณนายนักการตลาดสุดท้ายก็ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใช่ไหมคุณนายไม่ได้มองไปทางนี้นะมองไปทางอื่นโอเคนะนะครับก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจว่าตอนนี้ก็แก่แล้วอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมเนาะเพราะว่าหนังสือแนวมาร์เก็ตติ้งสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นโซเชียลมาร์เก็ตติ้งเกือบหมดเลยเป็นการตลาดเพื่อสังคมเกือบหมดถ้าเราไม่เริ่มต้นมันก็ไปไม่ได้นะไปได้นะตลาดเราใหญ่มากแล้วประเทศไทยมันมีการตลาดที่สำคัญที่สุดในไทยเลยก็คือเรามีซอฟต์พาวเวอร์สำคัญไหมเรามีใครฮะเรามีลิซ่าสมูทอีนะครับถือว่าช่วยประเทศได้เยอะเลยเรามีสงกรานต์เรามีอะไรอีกมากมายนี่ถ้าประชาชนระดับอบจมันเก่งการตลาดครีเอทีฟก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเขาก็จะไม่ลงทุนอะไรฮะพวกอบตเนี่ยคิดอะไรไม่ออกมันก็ขุดสระสร้างถนนเท่านั้นแหละถูกว่าถ้าอบตมันฉลาดมันก็ทำการค้าทำสินค้าโอท็อปของเราไปดูสิฮะไม่ไอ้หน้าเดิมๆนะไอ้กล้วยฉาบกล้วยหาเนี่ยแม่งแล้วก็ไอ้เสื้อไทยๆก็เสลอ40 ปีเหมือนเดิมแม่งไม่เคยเปลี่ยนไอ้เสื้อไทยเนี่ยมันไม่เข้าใจการตลาดใช่ไหมโอท็อปมันก็ไม่ได้ทำอย่างญี่ปุ่นเขาจริงจังเพราะที่ญี่ปุ่นถ้าคุณอยากจะซื้อของบางอย่างต้องไปตำบลนั้นเท่านั้นของเราสินค้าทั่วโลกล้วนมาเคลอะที่ไหนทั่วโลกเหมือนกันเราไม่หยิ่งในสินค้าตัวเองไงก็เลยอยากฝากว่าน่าทำแล้วก็ขอบคุณดร.แสงสุขที่เปิดโรงเรียนEntrepreneurนะอันนี้ก็ถือว่าช่วยชาติอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมฮะตั้งใจอย่างนั้นอยู่แล้วนะตั้งใจอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสว่าจะใครที่ไม่เก่งEntrepreneurไปเรียนโรงเรียนนี้ได้นะฮะโอเคไหมกลับไปภาพเสียวกับพิมพ์นิดนึงในอาจารย์ทวนให้ฟังครีเอทีฟสร้างยากไหมฮะไม่ต้องสร้างฮะแค่ไม่ให้โดนทำลายก็พอไม่ให้โดนทำลายก็เหลือเฟือแล้วส่วนใหญ่มันจะโดนทำลายแล้วคนทำลายมันคือใครฮะพ่อแม่เจ้านายเนาะ เวลาประชุมบริษัทนะอย่างพวกอาจารย์เนี่ยจะถามก่อนเลยว่าเป้าหมายการประชุมเพื่ออะไรถ้าประชุมเพื่อจะแตกหน่อเจริญเติบโตอย่าเอาไอ้พวกพิมพ์เข้าร่วมประชุมไอ้พวกเนี้ยให้มันให้ข้อมูลอยู่ข้างนอกเชื่อไหมครับผมช่วยทำ innovation ครั้งแรกเชิญวิศวกรมาประชุมด้วยปีหนึ่งฮะไม่ได้อะไรเลยฮะมันจะถามเลยว่าเราประชุมกันเนี่ยคิดเป็นบาทต่อชั่วโมงเท่าไหร่ป่าเนี้ย KPI ก็คือ innovation หนึ่งเรื่องต่อ1 เดือนพอเริ่มกดดันอย่างนี้ได้ไหมครับนี่คือวิธีคิดของพิมพ์ฮะแล้วพิมพ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จบวิศวะเกียรตินิยม
แล้วมันก็ไปอยู่บริษัทใหญ่ๆพิมพ์จบไฟแนนซ์เกียรตินิยมก็อยู่บริษัทใหญ่ๆเด็กเรียนเก่งมากๆในประเทศไทยมันคือเผ่าพันธุ์พิมพ์ฮะมันเก่งกับการกินเงินเดือนสลารี่แมนมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาประชุมข้างบนเสียวเนี่ยก็พิมพ์อย่าเข้าแต่ถ้าประชุมพิมพ์นะฮะเสียวก็ไม่ควรเข้าเช่นกันโอเคนี่เราเป็นเสียวใช่ไหมตำแหน่งเราสูงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆประชุมพิมพ์พี่ถอยมาเหอะพี่อย่ายุ่งเลยพี่เข้าไปแล้วระบบแม่งเละอาจารย์เจอบริษัท SME สตาร์ทอัพหลายบริษัทมากนะไปไม่รอดนะทำไมไปไม่รอดฮะเริ่มครั้งแรกนะสมมติอันนี้ดร.แสงสุขจะรู้ละสมมติผมเป็นสตาร์ทอัพครั้งแรกผมจะได้ลูกน้องแบบไหนมาฮะครั้งแรกเลยแอร์มายืนเนี่ยมาเนี่ยจะได้ลูกน้องคนแรกมันไม่ได้ดีหรอกครับมันจะได้ประมาณไหนฮะชาวบ้านแถวสันป่าตองถูกไหมชิงไปหน่อยมันก็จะได้เลเวลพวกนี้มาแล้วเราเป็นผู้บริหารครบกับเลเวลนี้มากๆตามกฎแห่งแรงดึงดูด NLP Neuro Linguistic Programming เราโทษนะไม่ได้ว่านะเราเริ่มโง่เท่ามันและมันก็ไม่ได้ฉลาดเป็นเท่าเราเท่าไหร่หรอกขาลงนี่7เท่าขาขึ้นนี่เท่าเดียวสังเกตไหมทุกวันนี้เราทำไมตื้อตึงตลอดเราทำงานจันทร์ถึงเสาร์อยู่กับใครฮะลูกน้องวันนี้ถึงเรียกมาเจอระดับโลกเขา world class บ้างใช่ไหมมีเพื่อนๆจากอินโดนีเซียมาบ้างสมองต้องการความหลากหลายเพื่อให้เดนไดรต์มันฉีกแล้วมันแตกแล้ว SME เนี่ยนิสัยเสียคืออะไรพอมีที่ปรึกษาอย่างนี้มาจะรู้สึกไงครับพี่ไม่เข้าใจผมหรอกพี่ก็งงกูเข้าใจมึงไม่เข้าใจกูถูกไหมพอมีคอนซัลท์อย่างนี้มาก็จะเถียงไหมฮะก็ไม่เอาใช่ไหมพอจะร่วมลงทุนกับนายทุนมาก็ทำไมครับกูว่ามันโกงกูมันโกงกูผมแนะนำให้ไปดูทีวีอันนี้นะดีมากเลยฮะก็คือชาร์กแทงชาร์กเต้ชาร์กอะไรรายการทีวีเห็นเลยว่าทำไมสตาร์ทอัพมันโตไม่ได้มันมีเฟียร์หมดเลยมันไม่ asking for help และนี่คือเด็กไทยที่ถูกสร้างมาตั้งแต่ป .1 เรียนคนเดียวตัดเกรดคนเดียวมึงอย่าถามเพื่อนข้างๆมึงจะโดนด่าการตัดเกรดทุกชนิดเดี่ยวๆหมดไม่มีการตัดเกรดแบบกลุ่มทุกคนยี่เง่าเอนทรานหมดอาจารย์เคยบอกไงประเทศไทยพังเพราะอาจารย์หมหาลัยนั่นแหละไม่เคยปรับตัวเลยถ้าอาจารย์มหาลัยปรับตัวนะมัธยมประถมก็ปรับตามหมดแล้วฮะนะฮะแต่ข่าวดีนะตอนนี้โรงเรียนในประเทศไทยมีปัญหาหมดแล้วโรงเรียนวัดสะเกษเนี่ยที่เข้าไปเมื่อกี้เด็ก 1,000 คนตอนนี้เหลือ100 คนเผ่าพันธุ์เราไม่ผสมพันธุ์กันเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้นะฮะเราไม่คิดจะมีลูกประชากรมันจะลดเนาะแล้วก็พวกเราเริ่มไปเรียนเมืองนอกมากขึ้นโอเคแอมมาใหม่นะสมมติสมมติต่อมาอาจารย์เติบโตขึ้นแล้วฮะเป็นบริษัทที่ใหญ่ขึ้นพี่เอานี้ไปทิ้งไหนคนเนี้ย SME คนไทยก็จะมีนิสัยดีความใจบุญของไทยก็มีความว่าฮะจะดีจะชั่วเราเติบโตไปด้วยกันขอเชิญควายเติบโตพร้อมกันพี่ว่าไปได้ไหมพี่เสร็จแล้วก็จะไล่มึงออกเปลี่ยนคนได้ไหมก็รู้สึกผิดสุดท้ายใจก็อยากจะโตใจหนึ่งก็รักลูกน้องพี่เอาอะไรกันแน่พี่เอาไงพี่เพื่อแผ่นดินหรือเพื่ออีนางนี่ถ้าเพื่ออีนางนี่พี่ควรจะหาธุรกิจให้เขาทำอย่างอื่นถูกไหมแล้วก็เปลี่ยนคนโอเคไหมจิวมาเปลี่ยนคนเนี่ยเปลี่ยนคนนับจากสมอลเริ่มเป็นอะไรแล้วครับตอนนี้มีเดียมแต่ใครให้ต้องเปลี่ยนนิสัยก่อนคนแรกแต่เราไม่เปลี่ยนไงเฟียเต็มกระบาลไปหมดเลยกลัวเขาเอาเปรียบกลัวที่ปรึกษาแม่งไม่รู้จริงไหมแล้วจะชอบพูดกับลูกน้องมึงเข้าใจไหมกลัวอิมโพรไวส์ตลอดเข้าใจกลัวเป็นสายด้นสดเพราะฉะนั้นกูจะเปลี่ยนแผนตลอดเวลาไอ้สายนี้พิมพ์นรกก็ได้มาไงครับเปลี่ยนแผนนี่ครับเปลี่ยนแผนนี่ครับเสร็จแล้วสันดานพนักงานระดับล่างแม่งก็ตั้งวงนินทาว่านายทำไมฮะนายเปลี่ยนแผนแล้ว
และสันดานเสียวเป็นคนยังไงทุกอย่างแม่งมาอยู่กับกูหมดกว่าจะเซ็นเช็ค15วันก็ยังไม่เซ็น30วันก็ยังไม่อ่านรายงานเพราะคนพันนี้ขึ้นเป็น CEO มันเกลียดบัญชีมันเกลียดมาตรฐานคุณไหมบริษัทใครเนี่ยอาจารย์มองหน้าเจอหลายเจ้าเลยคุณไม่เปลี่ยนไงคุณไม่เช้งเก็ตยังคุณไม่เช้งตรงเนี้ย facilitator ต้องเข้าไปช่วยแล้วฮะเข้าไปเช้ง mindset เข้าไปเช้งสัมมาทิฏฐิเข้าไปเช้ง purpose กันใหม่เรื่องที่อาจารย์พูดทั้งหมดเนี่ยอยู่ในภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีชื่อ Start Up ไอ้พระเอกอ่ะมันเป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแชมป์โอลิมปิกคณิตศาสตร์นึกออกไหมมันก็จะรักไอ้แก๊งตัวนี้ก่อนตลอดการสุดท้ายก็เจ๊งเป็นไปได้แค่ร้านค้าบนตึกดมกลิ่นหมูย่างอยู่ข้างบนนั่นแหละจนวันหนึ่งมันก็ไปเรียนโรงเรียนแบบดร.แสงสุขเนี้ยก็คือแซนด์บ็อกซ์ใช่ไหมแล้วก็ไปเจอใครฮะนางเอกซอนโอ้แม่หน้าไม่เหมือนเลยเจอนางเอกเจอนางเอกซอนโดมีขึ้นไหมครับคราวนี้แต่เมื่อกี้มันบริษัทเล็กบริษัทใหญ่ขึ้นแล้วถ้าจะไปอีกนะฮะใครต้องเปลี่ยนนิสัยอีกครั้งหนึ่งครับซีโอต้องร้องไห้อีกครั้งนะครับเมื่อกี้เพิ่งปลดแอร์ไปใช่ไหมคราวนี้ต้องปลดใครฮะปลดมึงมันคือมองว่าอาจารย์ใจร้ายป่ะใจร้ายไหมที่ผมเขี่ยพวกนี้ออกไปอ่ะงูมันลอกคราบไหมฮะบางครั้งมันก็ต้องลอกคราบนะพี่ถ้าพี่ไม่ทำอย่างนี้พี่บวชพระเหอะทำธุรกิจมันต้องวรนุชนิดเนี่ยพี่ผมพูดตรงไปไหมพี่จะเป็นนักธุรกิจแล้วพี่บางทีมันก็ต้องนะใจแข็งนิดนึงใช่ไหมใจแข็งนิดนึงไม่งั้นพี่ก็จะพ่วงไอ้บ้าเนี่ยมาจิวเนี่ยกูพ่วงมึงไปเนี่ยแล้วบริษัทกูเป็นมีเดียมตลอดการถูกไหมใช่ป่ะแล้ววันหนึ่งก็แก่ลงใครขึ้นมาแทนครับพอมันขึ้นมาไหมครับเมื่อพิมพ์ขึ้นมาทำงานบริษัทจากต้นไม้ที่สวยงามกลายเป็นตอไม้พิมพ์คลองเมืองพิมพ์คลองเมืองเสียวเกษียณไปแล้วโอ้อันนี้น่าคิดไหมนั้นเราจะต้องลอกคราบคือเปลี่ยน mindset เปลี่ยนที่เขาเปลี่ยนพาราดาม10 กว่าปีเนี่ยมีหนังสือเกี่ยวกับchange management มาตลอดทุกคนล้วนอ่านแต่ยังไม่ได้ทำใช่ไหมอันนี้มันต้องใช้คนช่วยไหมฮะใช้โค้ชใช้ใช้เมนทอร์เพราะอะไรทำไมอาจารย์ถึงเปลี่ยนยากมันลงมาอยู่ที่ระดับ unconscious ฝังลึกเข้าไปใต้จิตใจอันนี้ต้องใช้นักจิตวิทยาซึ่งโค้ชเรียนมาหมดแล้วเนี่ยต้องไปปรับระดับ subconscious ระดับ unconscious ของ CEO ทุกคนผู้บริหารทุกคนเลยบางทีมันมีปมนะปมที่เราไม่รู้ว่าปมในใจมันคืออะไรไงมันก็ไปไม่ได้สักทีบางคนมีปมหิวแสงดังนั้นชอบลูกน้องโง่ๆรอบตัวเพื่ออะไรครับ I feel good แต่พอมึงฉลาดขึ้นมาจิวมีอะไรเกิดขึ้นมึงกลายเป็นองเป๋งในเรื่องสามก๊กมึงเสือกรู้ทันโจโฉฆ่าทิ้งเลยใครยังเขาจะขยายความหมายไหมโอ้จิตวิทยาเนี่ยมันมาช่วยเบลนด์ไอ้2 ตัวเมื่อกี้เสียวกับพิมพ์ต้องเบลนด์ด้วยอะไรครับจิตวิทยานะแล้วตัวนี้ก็คือโค้ชเมนทอร์โอเคมันไปด้วยกันเนาะอาจารย์ไม่ได้เก่งมาร์เก็ตติ้งไม่ได้เก่งไฟแนนซ์เนาะแต่ว่าจะเป็นตัวประสานให้แค่นั้นเองใช้หลักจิตวิทยาเป็นส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่เลยอันหนึ่งที่คุณธรรมวานพูดให้อาจารย์ฟังดีมากเลยเมื่อเราทำงานร่วมกันระหว่างเสียวกับพิมพ์จะต้องมีความเลสเปกต่อกันตอนนี้จะเริ่มมาเป็นเสียวแล้วอาจารย์ก็ต้องไว้ใจความเป็นพิมพ์ของแอร์ถูกไหมส่วนแอร์ต้องเข้าใจองค์ธรรมนัวไหมครับเข้าใจแน่นะจากซับคอนเชียสของมึงเลยนะคือถ้าพูดแต่ปากมันเป็นบนผิวน้ำถูกไหมมันต้องพูดจากระดับใต้ผิวน้ำลึกๆเลยโดย unconscious แล้วแม่ง respect กันเว้ยแล้วหนังสือเล่มนี้มันทำให้เกิดไปกันได้
บริษัทหนึ่งควรจะมีเสี่ยวสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะโห20นี่สุดยอดเลยไม่ต้องเยอะใช่ไหมฮะไม่ต้องเยอะแต่ขอให้มีไม่ต้องเยอะให้ขอให้มีพิมพ์แล้วแต่สายธุรกิจด้วยโอเคไหมว่าแต่พิมพ์มาทำกันหรือยังตอนนี้ productivity ทำไหมยังสมัยก่อนมันมี QCC ใช่ไหม small group activity พวกพี่ลืมมายังเรื่องพวกนี้ที่ผมสอนสสทสมัยก่อนไคเซนมีไหมฮะตัวที่2ตัว I คือไคเซนยังมีกิจกรรมไคเซนในองค์กรอยู่ป่ะไทเทลิสมีอยู่แล้วเนาะพี่ฉัดสบายมากโอเคพี่ฉัดเนี่ยเก่งทางด้าน NLP เนาะสุดยอดลูกกอล์ฟไทเทลิสแทบจะซีโร่ดีเฟกต์เลยนะครับอยู่ที่โรงงานนี้เองฮะเมื่อ CEO เก่งจิตวิทยามีอะไรเกิดขึ้นเจ๋งทั้งองค์กรเลยแล้วก็ไทเทลิสของพี่ฉัดเนี่ยก็มีนักจิตวิทยาประจำบริษัทด้วยก็คือดร.ต้อยมาป่ะลูกโอเคนะก็มีดร.ต้อยอีกคนหนึ่งสมัยนี้มันเบิร์นเอาท์กันเยอะไหมครับโคตรเบิร์นเอาท์เลยนะเพราะฉะนั้นวิธีแก้เบิร์นเอาท์ก็ต้องใช้จิตวิทยาเชิงลึกแก้ที่เราจะต้องมีโค้ชฝากเข้าไปช่วยเบิร์นเอาท์หมดแล้วฮะและเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันโดนไอ้การศึกษาห่วยๆของไทยเนี่ยกดดันมันจนกลายเป็นปลากระป๋องไปแล้วกดดันจนกลายมันเครียดนั้นถ้ามันมีโอกาสมันอยากหางานบริษัทที่มันไม่เครียดคิดว่ามีไหมฮะเข้าใจยังเนี่ยผมอยากจะเอาไอ้พวกนักการศึกษามาเขย่ากระโหลกพวกมันเลยว่าของมึงเนี่ยอันคอนเชียสของอันคอนเชียสมีปัญหาอีกทีหนึ่งนักการศึกษาไทยไม่แก้ตัวเองอย่างที่คุณมาวานเขาพูดอย่างเงี้ยโปรเฟสเซอร์ยังไม่เคยทำงานเลยนะแต่ได้โปรเฟสเซอร์แกถึงไม่แคร์เรื่องด็อกเตอร์แคร์เรื่องอะไรมากมายเนาะผมช่วยอยู่ต้นเป็น CEO ของอาจารย์เนาะอาจารย์เป็นบอร์ดของ Introverts บริษัทดิจิตอลอินชูรันเนาะภายใต้ทิพยะโฮลดิ้งเนี่ยผมใช้คนรุ่นใหม่เป็น CEO โอเคยังสนุกไหมเวลาเราประชุมกันนะบอร์ดของเราไม่มีใครจบจุฬามหาลัยดีๆเลยว่ะกูดูแต่ละคนนะราชภัฏแต่เราเป็นบอร์ดหมดเลยเนาะเข้าใจยังบอร์ดบริษัทดิจิตอลเนี่ยนะเว้ยแสดงว่าบอร์ดแต่ละคนโอเคไหมสมองโอเคใจกว้างและยอมรับเด็กคิดดูดิแต่แก่60กว่าเนาะในนั้นมีปลัดกระทรวง4คนนะบอร์ดเราเนี่ยถูกไหมแล้วมีมึงเป็นเด็กเราไว้ใจมันฮะเราไว้ใจมันนะแล้วมึงผิดพลาดกูไม่กลัวนะกูให้ไลเซนส์ทูเฟลมึงแล้วแปลว่าอะไรฮะไลเซนส์ทูเฟลอยากให้ต้นทำพลาดเดือนละครั้งโอเคภายใต้งบที่จำกัดเฮ้ยไม่เป็นหนังสือในบทที่2นะเขาพูดนะครีเอทีฟได้แต่มันก็ต้องมีการวัดผลซึ่งอัจฉริยะของเล่มนี้มันคือการวัดผลทั้งวัดได้และวัดไม่ได้ก็พยายามวัดมันให้ได้โอเคจะได้พูดคร่าวๆไปแล้วเนาะครีเอทีฟสร้างยังไงครีเอทีฟเป็นกล้ามเนื้อนะครับเรามีทุกคนฮะเพียงแต่ไม่ได้ออกกำลังกายมันแค่นั้นเองฮะมีทุกคนไทยแลนด์โคตรครีเอทีฟฮะไม่งั้นสงกรานต์ไทยจะดังทั่วโลกไม่ได้จริงไหมไม่งั้นเราจะแบบทำไมฮะฆ่า20 ศพโดยที่โอเคแม่งครีเอทีฟเกินเหตุอันนั้นโอเคไหมแต่อินโนเวชันเราเริ่มมีน้อยลงนะอย่าไปบล็อกนะฮะอย่าไปบล็อกไฮไลท์ทั้งหมดอยู่ที่การประชุมนะฮะแยกให้ออกอย่าเอาเสียวกับพิมพ์เข้าประชุมร่วมกันนรกทุกทีนะฮะโอเคส่วน Entrepreneurship เนี่ยหนังสือเล่มนี้เน้นเลยว่าทุกคนต้องมีความเป็น Entrepreneur แล้วไม่รู้แปลว่าอะไรดร.แสงสุขบอกผมว่านะคิดไป20 ปีเพิ่งคิดออกนะว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรพวกผมที่ความหมายของ Entrepreneur ที่แท้จริงครับก็จะแชร์นิดนะครับคำว่า entrepreneur เนี่ยคนไทยเนี่ยก็จะแปลว่าผู้ประกอบการก็แปลว่าคนทำธุรกิจก็ถูกกับประมาณสัก 20% อีก 80% ไม่ใช่นะครับลากศัพท์ entrepreneur มาจากภาษาฝรั่งเศส
เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย entrepreneur แท้ๆเนี่ยผมพยายามแปลให้เป็นภาษาไทยง่ายๆใช้เวลากับอาจารย์ชุลิพรแปลมา9 ปีสรุปเป็นคำหนึ่งนะครับถ้าทุกคนเอาไปใช้เนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยก็คือ make things happen make things happen เนี่ยอย่างเช่น Steve Jobs เนี่ยเขา make things happen Bill Gates หรือว่าแจ็คหมาก็ make things happen แต่คำว่า make things happen ไม่เท่านั้นนะครับต้อง make things better happen เราทำอะไรก็ได้พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ปีหน้าต้องดีกว่าปีนี้นะก็ยังไม่พออีกก็ยังไม่สุดยอดของโลกอีกต้อง make things better happen to other ก็คืออะไรสตีฟจ็อบส์เนี่ยก็ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยได้มาสัมผัสกับคอมมิวนิเคชันแบบใหม่อาลีบาบาทำให้คนจีนทั้งประเทศได้ใช้ของโดยผ่านอีคอมเมิร์ซนะแม้กระทั่งบิลเกตหรือทุกคนที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยเขาจะต้องทำ make thing ให้เกิดขึ้นได้จริงๆไม่ใช่แต่ส่วนใหญ่ของบ้านเราก็คือพูดแล้วก็คิดแต่ไม่เคยลงมือทำนะครับสั้นๆครับอาจารย์โอ้สุดยอดแล้วฮะธรรมดาไปปรึกษาแกนี่ชั่วโมงละล้านเนอะ วันนี้หลอมหลอกแกมาฟรีเห็นยังประโยชน์ของการใช้เอาซอร์สอะไรที่เราไม่เก่งอย่าดันทุรังทำจดไว้เลยนะฮะอะไรที่ไม่เก่งอย่าดันทุรังทำจ้างเลยฮะแชร์กันก็ได้นะถ้าองค์ธรรมนัวเนี่ยผมก็ต้องปรึกษาดร.แสงสุขส่งเด็กเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ผมหลายคนไปเรียนที่นู่นกันแล้วนะผมส่งไปเป็นลูกศิษย์ดร.ใครไม่เก่ง NLP ก็มาทางนี้ใช่ไหมมันโยนกันได้อะไม่เก่งไฟแนนซ์ก็ไปนี่ใช่ไหมเรื่องโฆษณาก็ไปนู่นใช่ไหมนิวเมอร์ลินนู่นใช่ยังถ้าโลจิสติกก็นั่งอยู่นี่ใช่ไหมใช่ไหมนั่งอยู่นี่ใช่ไหมฮะถ้าโรงพยาบาลก็บำรุงราษฎร์ใช่ไหมครับเอานี่ถิ่นปรินซ์เขานะโทษทีนะปรินซ์มีหุ้นกันอยู่ โอเคไหมแล้วก็ดีใจด้วยนะโอเคไหมวันนี้ได้ความหมายองค์Entrepreneurหนังสือเล่มนี้มันก็อ่านหนักเหมือนกันนะขนาดผมภาษาอังกฤษพอใช้ได้เนี่ยก็อ่านเป็นเดือนเหมือนกันนะเพราะอาจารย์อ่านแบบขีดเส้นใต้แล้วก็ค้นคว้าต่อผมเป็นคนอ่านหนังสือช้าแต่ละเอียดยิบเลยนะวันใดที่อ่านจบเราเป็นเรื่องเลยแต่อ่านเสร็จผมก็ยังไม่รีบมาสอนนะอ่านเสร็จผมต้องไปหาเหยื่อให้ผม ได้ใช้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเฟลโอเคฮะขอบคุณทุกคนเนาะสำหรับวันนี้ดีไหมเดี๋ยวมีอะไรกันก็ขอบคุณท่านอาจารย์นะคะท่านใดมีคำถามค่ะช่วงนี้ยกมือถามกันได้ค่ะขอบคุณมาก ขอเสียงปรบมือให้ Thank you ท่า ปั น ก ด้วยค่ะ เทอร์มาวาน Thank you His Excellency มีใครอยากจะยกมือถามอาจารย์ไหมคะมีเวลาสัก2 คำถามค่ะไม่มีก็แชร์ก็ได้ไหมนี่อาทิตย์พูดเลยหน่อยดีแล้วเป็นไงบ้างครับก็ได้2 คำครับก็ creative กับ entrepreneur เคยไปเรียน entrepreneur มาเหมือนกันเขาบอกว่า100 คนเห็นโอกาสแค่2 คนว้าวแล้วก็2 คนนั้นทำจริงๆก็เหลือ1 คนแล้วทำสำเร็จก็แค่0.5โอ้โหมันเนี่ยหัวเราะอะไรครับก็แต่ก็0.5นั้นทำให้แต่ละประเทศเปลี่ยนแปลงได้ครับขอบคุณครับโอเคให้เลื่อนชายหน่อยหนึ่งเป็นไงบ้างวันนี้ห้างกิจตางูของเรานะบุกไปอินโดแล้วนะครับตอนนี้ครับก็ขอบคุณครับอาจารย์ครับก็วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติจริงๆฮะที่ได้มาฟังกูรูทั้ง2 ท่านก็ได้ไปที่บาหลี World Marketing Forum ไปจอยคุณเฮอร์มาวานก็แกเป็นคนที่เมื่อกี้ใครดร.แสนสุขพูดนะเหมือนกับเป็นผู้บรรลุธรรมคือแกเข้าใจ Inside Out ในเรื่องของ Marketing Management แล้วก็การเปลี่ยนแปลงต่างๆนะก็การฟังแกทุกครั้งก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเราก็พลอยอินสปายตามไปด้วยอยากจะเปลี่ยนตามนะฮะแล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จก็นี่นะฮะเห็น Marketing 1.0 จนถึงจะไปถึง10.11 12แล้วมาเป็น EM 134นี่ก็เป็นการทำสินค้าใหม่การสร้างเซอร์วิสใหม่การให้ความคิดใหม่ๆส่วนอาจารย์วรพัฒน์นี่ผมเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะครับเรียนรู้จากท่านนี่ท่านเป็นผู้ที่มองอะไรทะลุแล้วก็คือทำให้สิ่งยากๆนี่มันเป็นสิ่งง่ายๆผมว่า
ที่จะ simplify ไอ้ concept หรือว่า complication หลายๆอย่างทำให้มันดูง่ายแล้วปฏิบัติได้ เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นตัวสำคัญมากๆก็วันนี้ถือว่าได้ความรู้มากๆในช่วงเวลาสั้นแล้วก็ได้พลังที่จะกลับไปสู้ต่อนะฮะขอบพระคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับ อยากฟังชาวไฟแนนซ์สักคนหนึ่งหลงเข้ามาในดงมาร์เก็ตติ้งโจ้คิดว่ามาร์เก็ตติ้งกับไฟแนนซ์มันจะไปกันได้ไหมนี่ไงปรมาจารย์ด้านไฟแนนซ์เชิญครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ก็จริงๆผมเองทำ finance มาตลอด 20 ปีนะครับในของการเดินทางด้านวิชาชีพแต่จริงๆแล้วในส่วนของ finance เองมันก็มีส่วนของบุคคลเข้ามา HR นี่ มีเรื่องของบุคคลมีเรื่องของอันสิ่งสำคัญคือเราต้องสร้างความร่วมมือกันยังไงเข้าอกเข้าใจคือของ empathy จริงๆของผมมาจากบิ๊กริมบิ๊กริมวันนี้เรื่องของ compassion คือการเข้าอกเข้าใจแล้วก็ความโอ้อารีที่มีให้ต่อกันอันสิ่งเหล่านี้ก็เลยต้องอาศัยเรื่องเหล่านี้ในเรื่องของการเข้าอกเข้าใจแล้วก็ทำงานร่วมกันให้เกิดขึ้นก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในด้านของการพัฒนาองค์กรนะครับแล้วก็ความร่วมมือแล้วตำแหน่งนั่งไม่น่าเชื่อนะฮะปาร์คเคอร์บวาน Finance sit this side Marketing here and in between HR far I don't know what happened number one finance มาไม่พัน marketing and number one HR wow my god Must work together. must work together Must have the same paradigm. That CL is really needed by everyone. Usually, in the old days, if you learn finance, you are not so creative. Everything is sticking to the rule, right? And marketing, only framework. They give you framework, and then they let you do anything in the framework. Yeah? And HR always claim that this is the most important element in the company. Even Matsushita always claim, before you develop a product, develop people. But I always say, if you don't have clear PDP, position differentiation branding, how can you develop people to the right direction? You must decide on your corporate PDP, positioning differentiation branding. What differentiation your corporate want to take? And PDP is not only for corporate, for product, for division. That's why if you have 10 brands, you must have 10 PDP in the umbrella of one corporate brand. And you need to recruit the people who is fit with the differentiation. Is that right? So no function will be dominating the business. Cannot. But marketing is always at the forefront. You know, CL, before CL is marketing. And after PIBM, must be finance. Bottom line. Marketing is top line. And this is bottom line. Operation is middle line. It's simple, business is simple. But everybody must understand what is the corporate PDP. Very dangerous if you have already big brand. Sometimes you don't remember again. You avoid to detect what is happening in 5D. What is the trend in the next technology? Political, legal, economy, social, culture, and market. And then how you analyze your new 4C. Maybe your competitor is smarter than you, know the trend, and then they react first. And how is the customer? That's why you have to review your PDB all the time. From 5D, 4C, PDB. Maybe you need new differentiation, but be careful. If your new differentiation is too far from the old differentiation, they will not believe you. But if too close,
This is, what is the difference? You know, brand like Coca-Cola, like McDonald's is very smart in repositioning and rebranding from time to time. McDonald's becoming McD because consumer behavior is changing. They don't like unhealthy food, right? McD, now McD is not unhealthy food, healthy food. Kentucky Fried Chicken, wow, becoming KFC. Because they hide the F, right? Fried. The word fried is dirty for us now. And they start with new menu. So PDP in the corporate level must be followed by PDP in the product. And maybe in the operation. Human and machine must be blended. 3 years ago, I was visiting Huawei factory in Shenzhen. One process, 1, 2, 3, 4, 5, I counted 10 steps. 5 machine, 5 human. And I asked him, why? You still have human. You can automate everything. No. This must be human. Because human is skill. But Korea is different. Korea want to be fast. You know, when I was sharing the story, why Hyundai factory, everything, all robot, only 3 people? And then I asked, why 3 people? Because the Indonesian government complained. When they come here, where is the human? You invest here, you must have Indonesian employee. Oh, you put human because of that. It's wrong. Human still, that's why in the long run, Korea is fast, Japan is slow. Decision making, PIPM, Kaizen, right? Productivity improvement is Kaizen. Korea is creativity, number 1 in innovation in the world, ranking. Japan is number 1 in Kaizen. However, Korea, Japan now back to strong and strong. Be careful. China from imitation becoming creativity. It's a must because they are still low. Mao Zedong is about politics. Deng Xiaoping is about economy. Xi Jinping is about social culture. We are at the same level with America. That is social culture. Because Deng Xiaoping opened the door, becoming the member of WTO. That's why China becoming factory of the world. You know, the West make wrong decision accepting China in WTO. That's why now the West must accept the rising China. Now they are worried. They are worried. China must be strong. Must be one political system. Must be one political system. Otherwise, too slow. But until a certain level, one level of GDP per capita, I think Xi Jinping must step down and then must give the authority to the different system. I don't know. I'm not a politic. You don't need to be a smart politician, but if you don't understand geopolitics, it's dangerous, right? So, wow. I told my embassy friend that, you know, I use diagram, I use model, right? Because I'm incomplete engineer, right? Logic, and I went to marketing. But Ajahn is already one higher level, wise. And using this smarter guy like this, believe me,
Achan is high, much higher than me. That's why he always using picture from his imagination. One of my favorite songs is Imagine by John Lennon, right? If you go in my apartment, imagine. Without imagination, no creativity. So before creativity is imagination. ICL, actually. Okay, I speak too long. But yours are very wise, and we are enjoy to hearing that. And we have the last question that I would like to ask Dr. Prapat. Does anybody would like to ask another questions? Okay. Okay. Now I would like to move to the last section, a historical moment between Mark Plus Institutes and White Rapid Management. And I would like to, first of all, I would like to invite Kun Air Rosukon Kusambas, CEO and co-founder of White Rabbit, also together with Kun Jirayu Galpanao, the co-founder of White Rabbit, to tell you about the cooperation between the two companies and the special program that we would like to share you the first today. Please welcome. ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะแล้วก็ภาพสวยๆเมื่อตะกี้เป็นภาพที่เขียนสดโดยพี่วุฒินะคะสยามพิวัฒน์นะคะก็ขออนุญาตแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณพี่สาธิตนะคะวันนี้ที่อนุญาตให้เราใช้ห้องนี้นะคะจริงๆพี่สาธิตจะให้ต่อไปอีกห้องด้วยเพราะว่าเกสเราล้นมากก็แต่พอดีก็เราพยายามให้เกสอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดจะได้สัมผัสกับคุณธรรมวาลแล้วก็อาจารย์นะคะก็ขอบคุณค่ะก็เดี๋ยวเราจะมีความร่วมมือระหว่างกันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะก็คือเราจะมีการร่วมมือระหว่างทางคุณธรรมวาลแล้วก็อาจารย์รพัฒน์นะคะทำหลักสูตรร่วมกันนะคะเพื่อที่จะขยายผลต่อในเรื่องของ CIEL แล้วก็ CFM นะคะก็เดี๋ยวยังไงถ้าโปรแกรมของเราเรียบร้อยก็จะส่งข่าวให้พี่ๆทุกท่านได้ทราบนะคะใช่ครับผมคิดว่าวันนี้ทุกท่านมาก็น่าจะเห็นภาพทั้งหมดวันนี้คุณพักมาถ่ายภาพตั้งแต่ความเป็นมาจนมาถึงหลักสูตรนี้แล้วท่านอาจารย์เองก็มาขยี้ให้อีกทีนะฮะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือความเปลี่ยนแปลงและการที่จะเติบโตไปนะครับวันนี้จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นคนที่อาจารย์รักทุกคนนะฮะเพราะว่ารายชื่อเนี่ยนั่งลิสต์เองเชิญใครว่าเชิญใครว่าเชิญใครว่านะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆแล้วผมเชื่อว่าจะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันเกิดจากวิธีต่างๆถูกไหมฮะแล้วก็เกิดจากความรู้ที่คุณพักเมื่อวานทำมาทั้งชีวิตด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามานะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายก็จะมีการแลก agreement กันนะคะที่เราจะทำก็เชิญทุกท่านเป็นสักขีพยานร่วมกันกับอาจารย์ด้วยแล้วก็จะได้ถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็ถ้าท่านสนใจข้างนอกมีหลักสูตรสามารถไปดูได้นะครับมีหลักสูตร Business Roundtable นะคะสำหรับ CEO ช่วงขายของนะคะขออนุญาตขายของนิดนึงแล้วก็มีหลักสูตรLeadership as far ที่อาจารย์ที่บูธไวรัสบิดนะคะวันนี้น้องมีโปรโมชั่นพิเศษถ้าเกิดว่าไปลงทะเบียนวันนี้จะได้ส่วนลดพิเศษนะคะตอนแรกอาจารย์ก็บอกว่าโอ้64เนี่ยกูแก่แล้วมาเจอคุณพักเมื่อวาน70กว่าบอกกูยังแข็งแรงอยู่เกิดปีเดียวกันด้วยค่ะห่างรอบนึงเกิดปีเดียวกันนะฮะปีหมูเหมือนกันแต่คนละรอบอาจารย์บอกโอ้ถ้างั้นยังแข็งแรงต้องไปเยอะนะฮะก็เรายินดีนะครับยินดีนะครับผมค่ะแล้วก็โอเคค่ะเชิญค่ะพี่อู๋ครับเชิญพี่อู๋ครับขอเสียงปรบมือทุกท่านอีกทีนึงนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณพี่แอร์กับพี่กระป๋อมนะคะก็ next I would like to invite Park Hermavan to on the stage and also Dr. Warapat Pujalan together with Hadi to join us to exchange the MOU. And also would like to invite Kun Jirayu. They have been signed the contract, the cooperation that to work together, and now it's a historical moment between the two companies, Mark Plus Institute and the White Rabbit Management, to exchange the contract.
I would like, and Dr. Varapat also have a special souvenir for Park Hermavans. And I would like also to invite Park Hadi to receive the souvenir from Dr. Varapat Pujalan. And the last one, we will not be able to have this place today without him. I would like to invite Kun Sathit Wityagon to get the souvenir, which is the big sponsor of this event. So looking at the clock, and I think the time is drawing to the end. And today, you have been witnessing truly international event, which I hope has given you a new information insight between the two experts. And they are speaking about CIEL. On top of that, we have just witnessing a company agreement. I would like to welcome ขอเรียนเชิญทีมงานทุกคนนะคะขอเรียนเชิญทีมงานจัดงานของ Varabit ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ